Ajnana-diniramdasya Jnana-jala-shalakaya Chaksharum-menitam yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopisha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapata Kancha Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vishnu Bhanu Sute Devi Naman Hari Priye Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Ya Kunde Dusarahara Davala, Ya Subhravrastrita, Ya Vina Varidanta Mandirakara, Ya Sveta Padmasana, Ya Brahmachuta Shankara Prabhivir, Devi Sada Vandita, Samapatu Saraswati Bhagavati, Buddhi Pradam Sharade, Buddhi Pradam Sharade. Jai Gurudev, everybody. Jai Gurudev, 大家好。 So, a couple quick announcements. 一个很快 I 的声 am 明， jet lagged. 我现在还有， very tired. 我现在非常累，因为我还有时 So 差， that means two things. 意思- One, it 这就 means is 意思 my 是- brain is not working, 说明我的脑子不再运转了。 which means 意思就是 lectures 讲座啊， not good, 会 not good to do 不太， when jet lagged. And the second thing 不太 is 好。 I laugh a lot. 而且呢，我 So if 会 you see me just 大 start 笑。 laughing, 你们要是看到 just 我一 wait. 直笑，你们就等着， be patient. I'll 担心 finish, 等我 and 笑 then we'll 完 move on. 然后 Okay? 我会继续讲的，好吗？ All right. Jai Gurudev. 这个的， But I'm being a little bit serious, actually. 我实际上 Just 是 saying. 有点 Um, 保持严肃。 So, yeah, Jai Gurudev. Happy Navaratri. 九 Happy 月节快 Mahagari 乐。 Day. And it's really, really, Mahagari really 日 nice 快乐。 to be back 回来 in SPN with all of you. SPN 和大家在一起真是太好了。 So today we're going to 今天 talk about 我们 the 会 5 ways 会 to 讲一下 remember God. 铭记着 Of 神的 course, 5种方法。 We have to 我 understand 们 first 首先 is 需要理解的 why 是为什么？ we should remember 为 God. 什么我们要铭记着 I 神 mean, we 呢？ all take it for 我 granted. 们都把这个当做理所 But 当 why? 然，但是为什么呢？ And then we can 然 go 后 into 我们才可以深入到如何， because we take a lot of stuff in our normal spiritual 因为 life 我们 for 在灵 granted. 性道路上经常把很多东西 What 当 does 做 that 理 mean? That means 理所当然。 Guruji 意 says 思 it, 是什 so 么呢？ we 古 say, 鲁 yeah, 说 okay, 好 we do it. 我们要做。 Guruji says, 古 do 鲁 your 说 japa 念 1 加 hour 法 a day. 每 We 天 say, 1 小 yeah, 时，说 okay. 好。 He says, do 然 your 后他 kriya. 说 We 练 say, 习 yeah, kriya， okay, 我 Guruji. 说好的。 He says, do your 估计 puja. 他 We 说 say, yeah, 做练 okay. 普济， He 我们 says, 说好 do 的。 seva. 他说做 Say, seva yeah, 是的 okay. 好，我们说好。 But the question 但 is, 问题是 why? 为什么呢？ We must always 我们 remember 一 why 直要 we're 记 doing 得 it. 我们为什么要这么做 Oh, actually, 啊？实际上， in Elmira, in the new ashram, 在我们的 Guruji 新的 stopped the satsang and he goes, 新的 can 进 you 修中 speak 心 more，slowly? I don't understand 古 you're 鲁说 American. 你是不是可以讲的慢一点？我不太理解 So, 你的， just saying, if 你们 my years 美国人。 being back in America 因为 has made me speak faster, 因为我回到美国以后， so 又 if 让 I 我 speak too 说的 fast, 很 or 快。 if I say 如果 something 我说 like 的很 you 快， don't 就好像你 understand, 不太理解的话呢， just raise your hand. 你们 It's 就举 fine. 手就可以了，没问题。 The translators are not here. 翻译 That's 人 what I was 员 told, right? 你们不在那儿吗？ They're somewhere 有一 else. 些他们在外 Okay, 头是 well, 吗？好吧，翻译 translators, 人 you 员 can't stop me. 你们 So 可以阻止我。 too bad for you. 对，你 Okay, 们没 but 有 for 办法 all 阻 of 止 you 我， here, 那 of 真的 course, 太糟糕了 if。it's too 在场 fast, 的 just 各位， say. 如果你们觉得太快的话， So, of course, 呃， oh wait, 当然， also 等我一下。 technology. 技 Two 术 more things, 有2件 actually. 事情啊，实际 One 上 is 一件 Bhavesh knows that I have terrible mic karma. 就是 So there's a 我 good chance 对 the mic will stop working. 那个电 Okay, 脑 so 可能 also be 会 patient. 不太 And the 擅 second thing 长。 is I'm also very bad at technology. Just like now, I tried to 就像 change, 我的 it 现在 didn't 的技 work. 术，我现在 So, 要换一个幻灯片，但是它没动。 Jagopal, what's 这 going 个 on? 你来看一下到底怎么了？ I don't know. 我不知道发生了什么。 Our Savior is coming. 我 Thank 们的 you. 拯救者来了。 All right, no slides, everybody. 大家，我们今天没有幻灯片看喽。
Hey, awesome. Thank 太 you. 棒了，谢谢你。Yes. Thank you, Jacob Paul. 谢 Yes, 谢你， thank 这 you. 个吧。All right. 5 ways to remember God. 冥记着 So 神的 first, 5个方法。 Remembering the Lord 铭记着上主 is called 被称为 smadana. smadana。 So if you have learned Atmakriya 如果 Yoga, 你 which 学 I'm 过 sure 阿特玛克里亚瑜伽， 99% of you 大 have, 概99%你们都学 You'll 过 know 对吧？你们都知道 the word smadana. You'll 这个 know 词 these 9 smadana，你知 forms. 道 Bhakti 的9种 Shravana, 形态 Kirtana, Smadana, Smadana, Padasevana, Archana, Vandana, Dasya, Sakya, Atmanavedana. Atmanavedana 这9种形 And 态。 if you know about the 如果 9你知道 forms, 这9种形态的 you'll 话， know that you can 你会 focus 知 on 道你 any 可 of 以专 them 注于其中任何 and 一个， actually attain the 实际 Lord. 上就能够 Just 直 one of 达 them. 神，其中一个就可以。 However, 然而 the 呢， deeper you go 你 into 越 them, 深入其中， you'll see 你就会 that 发 they 现 start to cross. 他们会交叉。 You start doing 你 one, 做 all of 这 a 一 sudden 个 you'll，start 然后 doing 突然之 another. 间你又开始做另一个 But 了。 they all 但是他们所有之 absolutely 都是绝对的， cross in smadana. 都与 smadana 相 Smadana, 接 constant 触。 remembrance of the Lord, Smadana 持续地铭记着 is 神， necessary for 是对 realization. 了悟是必要的、必须 Out 的。 of all of the 9这9个 forms, 形态当中， actually smadana, if Smadana done alone, 它只要它一 is the 个 hardest. 都是最 So if we were to 艰难 say, 的。我们可以说， Starting today, 我 starting 们 this 从 second, 这个秒钟 every 开始， thought I have 我拥有的所有的念 will only be 头 about the 都只是 Lord. 关于上主。 We know that's 我们 difficult. 知道这很难，对吧？ We know it's nearly 基本 impossible. 上就是不可能啦。 If we have to think of the 我们 Lord 需要 while 铭记 we're 着上主，我 eating, 们在吃饭的时候， while we're taking a 当我们在 shower, 沐浴的时候， while we're driving, 开车的 going to 时 the 候， bathroom, 上厕所的时候， while we're doing our 当我们 kriya. 练习克里亚的时候， We all know 我们都 we 知 all 道 know we're doing our kriya 我 and we 们 think, oh, I 都 have 知 to do my 道 laundry. 练习克里亚的时候，我们都想到，哎，我 Isn't 要去 it? 洗衣服嘞，对吧？ So always 所以 we must think 我 of the 们一 Lord, 直要 including 持续 while 着 we 铭记着神 sleep. 甚至包括我们在睡觉的时候哦。24/7 24 smadana. 小时一天，一周7天， 24/7 constant 持续着铭 remembrance. 记着神，这就是 This smadana。 is necessary for 对了 realization. 悟，这是必须的。 By itself, 就只有 if you smadana just say, I'm going to do 你 this, 会说啊，我 nearly 来做这 impossible. 个，我只做这个，那基本上就是不可能的。但是 With a 呢， little help, 由于我们有一点点 from the 帮 other 9助， forms, 从其他的那个 it 形 can 态 be 当 done. 中，那就是可以的，它能够实 what we're going 现。 to do, though, 我们 is we're just going to focus on chapter 我 9们只 of 关 the 注在 Bhagavad 我 Gita. 要梵歌的 Because in 第 chapter 9 章 9, 因为在第9章中 Krishna clearly Krishna explains why 清晰地解 we 释 should have 为什么 smadana, 我们需要 smadana， why we should constantly 为 remember 什 the 么我们 Lord, 要持续的铭记着上主， what's the benefit of 它 it. 的益处是什么呢？ You have to put yourself a little bit in the mindset of someone 你 who's 要把自己 not a 放 devotee 进 or someone 那 who is 种还不是 fresh on the 奉献 spiritual 者， path. 而是在刚刚上这个 Because 灵性道路的人的那个思维 If 方 we 式 do 里。 that, 如果我 we 们这么 can 做的话， gain new 我们能够 understanding, 获 even 得 for 新 our 的理 daily 解， life. 哪怕对于我们的日常 Even if 生 we've been on the 活， spiritual path for many 哪怕我们在 years, 灵性道路上已经 every 很多 once in a 年 while, it's very 时不 important to 时 put our 很重要的 mind 把我们的 back 头 in the 围、把思 idea 想方式 that 回 we're 到 fresh, 那个 because 我们 we'll 还 see 是一个 things in a 新 new 人 way. 的那个方式上，我们以新的方 And 式 so in chapter 来 9, 看待事物。 Krishna 在第 gives 9 the 章 benefits. ，Krishna 解释 So 了 that, you know, when 一些 you 益处 learn Atmakriya 当你 Yoga, you 学 talk about the 阿特玛克 benefits. 呀瑜 You know 伽 what I 你 mean? 学你会 And 被 then 讲到 later, 那个益 we 处， say, 对 actually, it 吧？ doesn't 后来 really 我们 matter. 说，最后我们说这 Like 个 my 都没 favorite 关系。 benefit 我最 in 喜 all 欢 of 的 Kriya 益处在所有的 is in Kriya 当 Trinity 中 meditation. 是在三位一体 If you 当 do 中 it。properly, 如果你好好的做的 you 话 can 呢， learn 你可以学到 how to breathe 如何呼吸 through one 通 nostril 过一 at 个 a 鼻 time 孔， without using your hands. 而不需要用 This is 手。 my favorite benefit. 这是我 So 最 when 喜 you 欢 do your 的。 pranayama, 你 you don't have to do 练 this. 呼吸法的时候，你不需要 It's 用 true. 手， That's one of the benefits. 这是最好的益处。 We don't talk about 我 it, 们 but it is 不 one of 谈 the 这些， benefits. 但是这是其中的 Guruji 益 is 处。 very excited. Guruji 对此非常的兴奋。 When he first gave 当 Kriya, 他第一次给 he said, 的 he 时候， said, 他 come, 说：“ come, 来来 you 来， can feel 你 it. 可以感受 And 到 he 它。” sat 然 there, 后他就 and 坐在那儿。 we put our 我们 fingers 把手 underneath 指 his 放 nose, 在他 and 的 you 鼻 could 子下面，你 feel 可能感受到 air coming only out of one nostril at a time. 就是空 Yeah, 气 it's 只是从 possible. 一个鼻孔进出，这是 I 有 don't 可 know how 能 he 的 does。it, 我不 but 知 it 道 is 他怎么做 possible. 到的， I 但是 believe, I believe 但 him. 是我相信我相信他， So 所以 the 我知道这是 benefits. 可能的。那么我们来谈 The 一下益 benefits 处。 of constant 那么持续 remembrance. 的铭记着神的益处是什么呢？ Chapter 9, verse 13. 第9章30节， But the great 那 souls, 些伟大的灵魂， O Arjuna, O Arjuna, share my divine nature. 他们与我共 They 同 adore 拥有 me 分 with single mind
神性的 knowing 本 me 质， to be the 他们爱 unchanging 着 source 我 of all 他们 beings. 带着全然，他们唯一 But then there are those who adore me 他们的头脑 alone 全 with 心全意的专 undeviating 注 concentration. 我，并且知 For 道我 those 是 who 所有 yearn 一 for 切 me in 的 this 不改 way, 变的源头。 I 但 myself 是 take 那 charge 些 of their 只 prosperity 爱着 and 我的 their 人，带着毫不 welfare. 动摇的专注的人，对于那 What does that 些 mean? 以这种方式渴 Who are 望 the 我 great 的人， souls? 我 The saints, 照看他们的 obviously. 丰盛 And for 与 sure, every person here 福祉。 wants to be a 这句 saint. 话的意思是什么呢？每一个 sure. 人都想成为圣人，对吧？ We watch the saint 我们 movies, 看那些圣 we 人的 read 电 the 影， saint stories, 我们 we 看他们 hear 的 about 故 these 事， wonderful 我们 saint 知道那 stories from 些 Guruji. It doesn't inspire us. 咕噜经历里知道了这些圣人的故事，他 Just 们 the 有给 other 我们 day, 启发鼓舞吗？ in the ashram, 在有一天 the brahmacharis there, I said 有 in 个 Elmira, 独 I 身 said, 修行者 you 跟 guys been 马人 working 说 really hard, take a day off. 你们真是太努力了，你们要不要 To 休 my 息一天？ surprise, 我 I 很惊 walk 讶， upstairs and they're watching a saint movie. 我 And I was like, 在那里看圣人电影，然 It's 后 amazing. 说啊，真是太 like, 棒 I'm 了， inspired. 我很受鼓舞。 They're taking their day off 他们 being 放 inspired 他们休息一 by 天 Bakita, 来 by Saint Bakita. 看那个圣人 And it was Bakita 的 amazing. 电影，真是太棒 After the 了。 movie, 在电影之后 they 呢， were different. 他们变得 You 不一 could 样 see 了， they were in a different 你 state. 能 They 看 were 到他们 contemplating. 处在不同的状态当中，他们一直 And for sure, that's not 冥思 new. 着这些 That's 事 not 情。 unique to them. 对于他 All 们 of 来讲， that, 这 all 并不 of 是 us 独特 here，我 have 们这 that 儿所有人 experience. 都有过这样的体验。 When we read the 当我 Srimad 们读国 Bhagavatam, 家晚谈的时 when 候， we watch the 当我 saint 们看一 movies, 些圣 we're 人的电影的时候， inspired. 我们受到了鼓舞。 We want to 我 become 们 like 想 the 要成为 saints, 像圣人那样， right? 对吧？ Right. Right. 是 Okay. 的，对的 Oh。my God. 哦天 You're 哪， like, no, 我以为你们会说不呢。 saints. 圣人， Yeah. Okay. 好， So the saints, we want to be like 我 them. 们想要 Haribol. Okay. 像圣人那样，哈利 But 波。 why do we want to be like 为 the 什么我们 saints? 想要成为圣人 Because 那样呢？ they share 因为 in 他 the 们 Lord's divine 他们 nature. 分享着神的神的 That's what we want. 神性的本质， When we're 这是我们 sitting 所 here 需 in 要 front 的 of。我们坐在 Guruji, 咕噜基的 when 面 we're 前， dancing and 我 singing, 们又唱歌 isn't it 又舞蹈， something different? 又有什么差别吗？ We feel, 我 we 们感受到，我 experience 们体 something 验到 different. 一些不同的东西， Not like when we're at 不 home, 是像我们在家里那样，对吧？ but when we're 但 here. 是我们在这 Why? 儿，为什么呢？ Because He is 因为 sharing with 他 us. 与 He 我 is 们分享， awakening in 他 us 在我们之内 His，divine nature. 他唤醒我们之 Why 内的某 else 些 would 东 we want 西，to be here? 通过他的神性的本质，为什么我们要在这里呢？ They adore me with single mind. 他们用带着 Wait. 全然专注的头脑爱着我。 He 等一下 showed me something very cool. 他给我看了一些 Wait. 超棒的东西，我们等一下哦。 No, another button. Oh, it didn't work. 啊，没 What? 起作 Okay, 用 it doesn't matter. 没关系了。 Whoa! Another button. 还 Stop 有一 it. 个什么钮吗？ Okay, we're back. 好，我们回来了。 Okay, all right, never mind. I'm not gonna try anything. Okay, 我不会再碰 sorry 它了。 guys. If you're used to Swami Revati 如果们 and 如果 Swami 习 Akash doing a lot of cool 习 things, 惯 Swami Revati、Swami it's not going to Akash， happen here. 他们可 Okay. 习惯用这些电 Okay. 脑东西 Anyways, 了，但是我 with 不是这 single 样。 mind was supposed to be also bold. Okay, so they adore me with single mind. 他们带着 They 全然专 adore 注 me 的 with 头 single 脑爱慕 mind. 着我， This is a very 这是非 important 常重要的 phrase. 一个阐述。 Adore me with single 带 mind. 着全心全 Because 意的 when 头 we 脑爱 love 着 the 我，因为 Lord, 我们爱上 when 主 we，fully focus 当我 on 们完 Him, 全聚焦在他身 what 上的时 happens? 候， We 发生了什 share 么？ in His divine 我们 nature 分享了 and 他 we 的神性 become 本 one of 质 His，saints. 我们成为他的圣人。 Sometimes 有 to 的时候 understand the 要理 verses, 解 we 这个世 actually 界 have to read，我 them 们需要读他们， forwards and backwards. 就是正着读、反着读， Read them from different 从不同 angles. 的角度来读这句话。 Because Krishna is 因为 saying, Krishna 说 when 的 you 是， adore me 当 with 我 single 们带着 mind, 全 you will 全心 share 全意 in 的 my 头 divine 脑 nature 爱 and 着 you 我， will 你会 become 分 one of 享 my 我的神性品 saints. 质，并且你会成为我 When you 的 have 神性的圣人。 smadana, 当你有 smadana smadana 的时候 bhakti, ，smadana okay? bhakti， It's technically smadana 精准的来说 bhakti, 应该是 smadana Bhakti is bhakti 是什么？ the love, 是爱， the adoration, the 那 yearning that 种 you 渴 have for the 望，你 Lord. 对于上主的渴望。 It's not just like 不是 being 说 a robot 一个 who's 机 just going, 器 Om Namo 就是这样子 Narayana, ，Om Om Namo Namo Narayana，这 Narayana, 样 Om Namo 不是一个机 Narayana. 器人， That's not it. 不是这样的， It's adoring 是 Him, 爱慕着他，爱着 having 他 that bhakti 有那种 bhakti 的 and 以 the constant 及 remembrance. 专注、持 We'll 续 get 的 back to 铭 this. 记 It's very 着他， important. 这是非常 Actually, it 重 makes 要 it。easier. It'd be much harder 它 to be a robot, 这 actually. 实际上比成为一个机器人更难。 To do it with 带 bhakti 着 makes bhakti it 来做 a 的话， thousand times easier. 那就
实际上 So in 更 verse 22, 1000倍的容易了，变成 those who adore me alone with undeviating 无 concentration. 法动摇的专注 Same thing, different 来 words. 爱着我的人， I myself take 我 charge of 自 their 己照 prosperity 看，我亲 and 自 their 照看他们 welfare. 的丰盛与福祉。 Who wants to stress about life? 谁需要受到生活的压力呢？ Raise your hand. 你们 Do 举 you 手 want to stress? 你想要压力吗？ I'll give you a moment to think about it 我给你一点点时间，你们 while 想 I'm 一想。 drinking my coffee. 然后我现在喝一下我的一口咖啡，你们想一想。 Yeah, 没 nobody. 有人呢？ Nobody wants to 没有 stress. 人想要 Who wants 压 to 力， stress? 谁想要压力 How many times has Guruji said, 多少次说过多少次 Bhaktas 呢 don't worry? Bhakta 奉爱者，他 How 是不 many 担忧的， times? 有多少次呢？ So many 太 times. 多次了。 And yet, 而 we 然 still 而 worry. 我们仍旧在担 Don't 忧 we?，不用担忧啦。 I know 我 myself. 知道我自己， I still worry. 我还是会担忧的。 Oh, that doesn't make any 但 sense. 是因为 How 讲不 many 通啊， times has 有多少 Guruji 次 said, 咕噜基说过 Bhaktas don't worry. ，Bhakta 是不会不忧 Bhaktas 虑， don't look for signs. They trust. 他们不看那些征兆迹象，他们是信任的，他们 And 信 this is 任 not a 主。 big leap of faith. Because you have people in your life, 你 for sure, 生活中肯定有人 that 是， if you could, you 如果 would make 你 their life perfect and wonderful 你 and 可以 nice 让 and 他 easy, isn't 们 it? 生活变得 Yeah? 完美又容 Parents, 易。 raise your hand. 比方说，父母们，你们 You 举手。 would, if you 如 could, 果 you 你 would 可以 make 的 the 话，你 life for 会 your 让你的 children 孩 the 子 easiest, 的 most 生 lovely, 活充满爱， most 最容易、 enjoyable, 最快 isn't it? 乐，对吧？ And so if you 如 would 果 want to do 你想 that, 要做到这一点的话呢？ don't you think Gurudev wants to do the 你觉得 same? Gurudev 不想做同样的事情吗？ Don't you think 你不 that 认 your 为 Devata wants to do 你的 the 个人 same? 神不想做同样的 Of 事情吗 course they do. 当然，他们 A 想的 thousand times more. 超过 Imagine that. 1000倍呢。 As much as 想 you 象一下 want，to 正如 support 你 your 想要支持 children, 你的孩子， the Lord wants to 上主 support you a 也 thousand times 超过 more. 1000倍的想要支持你呢。 There's also one big difference. 还有 He 个巨大 can. 的差别是 He can do，it. 他可以做到 I can't. 我做不到。 I can maybe say some 也 nice 许我可以说一些 words. 漂亮的话。 You know, like Swami 就像 Revati was Swami saying in the Revati 在 satsang satsang 的 yesterday 时候， morning. 昨天早 You 上 know, you 他 say, 说， you know, when your brother, your 你的兄弟 sister, 姐妹、 your friend, 你 they're 的朋 down, 友 you say, 低 hey, 落的时 come 候， on, 他 it's 会说 okay. 啊，没问题 You know, it's 这 normal. 很正常。 And they say, okay, I 说 feel 啊 better. 我现在觉得好 That's 多 what I 了 can do. 这是我可以做到的。 I can say, 我可以 hey, 说， but you remember 哎呀， in the 你记得在 Gita, 国家梵歌， oh, you remember Guruji 你记得 said, 咕噜基说过这个 oh, just do your 啊， japa, 练习你的 you'll 加 be 帕， better. 你会好的。 This is what I can do. 这是我可以做到的。 But 但 Guruji, 是 the 咕噜 Lord, 基上主 they created the 他 universe. 创造了宇宙啊， So what do you think they can 你 do 觉得 and 他们 not 可 do? 以做到什么？ They 不 can do 做什么 anything.？他们可以做任何事情 We 啊。 just must let them. I 我 mean, 只 this 是要 is the 让我 famous 们只要 story of 让他 Draupadi. 们做就可以，就像黑公 She 主 screams Draupadi 的， Govinda when 故 she's 事。 being disrobed. 当她那个 She doesn't- 被 nothing 别人 happens. 脱去衣服的时，脱去纱丽的 She 时 says, 候， "Govinda!" 她就喊 Govinda。 Nothing happens. Finally, 她 she 抓 puts 着 her 她的 hands 纱 in the 丽 air and she 喊 says, Govinda，什么事情都没有 Govinda. 发生，又喊了 Govinda， Whatever 还是什么事情没有 you want, 发生 my。后来她 lord. 放手了， And 然 then 后喊 Govinda。 the saris 任何时候 started to multiply. 然后那个纱丽就开始越来越多，越来越多了。 Years later, 过 she 了 asked 几年，她就 Krishna, 问 Krishna， 她说 Why? 为什么呢？ why did it take you 为什 so 么你花了 long? 这么久啊？ And Krishna 然后 said, Krishna 说， well, actually, 实际上 you 呢， said go. 你说 I go was 的时候 already，outside of my 我已 palace. 经在我宫殿外 You 头 said 了。 Vinda，你说 Vinda 的时候 I 呢， was standing next to 我已经 you. 站在你身边了。 But you're hanging on to your sari. 但 What 是 can 你 I 一 do? 直抓着你的纱丽，怎 I 么 don't 办 know. 呢 That？can do anything. 我什么都做不了啊。 And it was only when you 那 let 只 go, I 有 was 你 able to 放 help 手 you. 那些东西，我才能帮助你。 Guruji said in 咕噜基 Almira, you could sum the 说 entire Gita up into let go. 你可以把整个博家梵歌总结为放手。咕噜基说过 Okay.，Just let go. 就放手。 So the reason 所以那个原因， why we don't have 为什么我 smadana, 们没 now 有 that we know smadana？ why we should 现在 have 我们知 smadana, 道我们应该要具有 we should smadana have smadana 我们 because we 应该 want to 要 be a saint, 因为我们想要成为 because 一个圣 we 人， want to 我 share 们 in 想 his 要 divine 分 nature, 享他的 and we 神情的 want 品质。 him to take charge 我 of 们 our 想要 life. 我 We 们想要 want 他 to 控 be 制掌控我们的 happy. 生活，我们想要 And he 快 wants us to 乐， be happy too. 因为他 How 也 many 想我们 times 快 has 乐。 Guruji 有 said, 多少次 the 咕噜 Lord 基 is 说 happy 的 when you are happy? 上主，当你在快乐的时候，上主也快 Guruji did 乐。 not say, to be clear, 咕噜 okay? 基 He did not say, the Lord is 没有 happy 说 when you are 上主 pleased. 当你被取 When you have 悦的时候， pleasure 上 He 主 didn't say that, 快乐，他不 okay? 是这么说的哦。 In English, 在英语上 to be 面 clear, 要讲清 these 楚 two，things 这 are 两个 very 是 different. 非常不同的。 Pleasure literally 快 means, you can 乐 look it up in the
English Webster 你可 Dictionary. 以 It means 查韦伯斯 it 特大 is 字典，说的 something 是 created by external 是有 stimuli. That 外在 means 的东西 I'm 刺 touching 激 something. 而创造的。我触过 Shoot. 一个什么东西啊，突然之间 Jacob Paul, Jacob where Paul. are you, man? 你 Something 在 happened. 哪里？我的电脑也出问题了。Oh my God. I told you. 我 I 跟 told 你 you, 讲 didn't 过 I? I don't know. Can someone help, 你 please? 们可以帮我一下吗 Govinda? ？Govinda， I told you 我 all. 跟你 I 们讲 told 过 you. 喽。Yeah. So for you that are at home, 在家里 Amazing 线上的各位，好，有 Okay. 了。 Okay. Take your Dave. Lord. Ma, please be merciful. Okay. All 女生啊， right. 对我仁 Isn't 慈啊 it?。Every single 每一 time. 次 This is 都有 why, 一个 like, if 意 you 外。 if you 这就 do 是 any 为 sat 什么 songs 你 or 的 like the online sat 线上 songs 萨桑 that I do, 我做的那 you'll 些 notice 你 they're 们都 always 注意的， very bad 非 quality 常糟糕的 Yeah 音质和画质。 because if I 因为 even do it a little better quality, 我做一 things 点 will 好 not 的 work 点的话， unless 事情都 Govinda is there 不 or 运作 Jacob 了， Paul. 除非 Govinda 或 It's Jacob finished. 都 So 在 I 那 just have my little tablet, my little thing. I push play. 我 I 只 push 能做一 record. 点点的小 Honey 东 bowl. 西，就是 Okay. 点 All right. 点一个钮， So 点 Jacob 两个 Dave. 钮，我只能干这些事情的。 Okay. So back. 我们回来， The reason why 为什么 we 呢 want to 我们 have 需要 constant 有 remembrance 持续 of the 的 Lord, the 铭记着 reason 上主。 why 为 we 什么 want to have 我们 smadana 需要有 smadana？ 我们 is 想要 because smadana we want 是 to be 因 a 为我们想要 saint. 成 We 为一个 want 圣 to 人， share 我 in 们 his 想要 divine 分 nature. 享他的 And 神 we 奇的 want 品 him 质， to look 我 after 们想要 our 他照 life. 管我们的生活 Clearly 生命，很清楚吧？ And when he looks 当 after our 你 life, we 照 are 顾我们的生 happy. 命的时候，我们就很快乐， Not necessarily pleased. 不是被 These 取 are two 悦， different things. 这是两件事 When we 情。 are pleasure 当我 comes from 们有 external 欢愉 things, 的时候，是来自于外在的 like 东西 good，food, 好吃的食物 good 啊 coffee，好的 this is 咖啡， pleasure 这是欢愉享乐的那 In 种。 English, we often 在 say, 英语的 "Oh, 时 this 候 coffee makes me happy. 我 This 们一直 ice cream 说 makes 这 me 个咖啡、 happy." 这个冰淇淋让我觉得 That's 很 not 开心 true.，不是这样的。 It gives pleasure. 它给了你 Okay? 外在的快乐、 Happiness 享乐。 literally, by 快乐 definition, 那么定 means it's an 义是指内 internal 在的 experience 一 that 种 has 体 nothing to do 验 with the，它是与 outside. 外在没有 You 任 can 何 be 关系 happy 的。 in prison. 你在监狱当中也可以很快乐， Happiness by nature 快乐 is 的本 something 质是 spiritual. 灵性的。 And so, how many 所以 times has 有 Guruji 多少 said 次 it? 咕 The 噜基说过 Lord 呢？ is happy 上 when 主 you are，当 happy. 你上主快乐，是因为 And 当 we 你 are 快乐的时候，上主 happy 也快乐。 when we let go. 当我们 And we say, 放手的时候，我 Lord, 们就快乐。 you 我 are 们 my 说：“上主， charioteer. 你是 You 我的 know 战车 best. 御者， You take 你知 care. 道的更多，你来 I 照 will 看这 do 一切。 what I need to. 我会做我 You 所需要 take care 做 of 的， everything 你 else. 照看其他所有一切。 And because we are not 因 like 为 that, 我们不是这样， that's why we 这就 don't 是为 have 什么我 smadana. 们没有 smadana。 It is by nature. 而 Our natural state 我们 is 的 to 本 always 质一 be 直 thinking of the 是 Lord, 想着神的， always having 一 thoughts 直 of love 想着 towards the Lord. 对 That 神 is 的 our 爱的， nature 这是我 because 们 we 的 are 本 not 质。 this 因为 ego. 我们不是这个小 Right? 我， We are the 我 atma. 们是阿特玛， We are the 我 soul. 们是灵 And 魂 it。is the nature of the soul 灵 to 魂的本 always 质 be 是 in 一 a 直 state 处 of 在那种 Sharanagati, a state of 臣服的 love 状 for 态 the Lord. 对上主的臣服与爱的 And 状 so 态 why 中 don't we 的。所以为什么 experience 我 it? 们没有体验到呢？ Because our mind is 因为我们的头 preoccupied. 脑太 It is full 忙 of 于 stress. 那种压力啊， So 充满着压力。 why do 为 we 什么？ always talk 为什 about 么我们一直谈论 the 着 ocean or water 海洋、 as 水域， Maya? 就把它作为比喻成魔 Well, it's 耶呢？ easy. When we go swimming in the 当我们 ocean, 在海 can 洋 we 中游 see 泳的时候， clearly? 我们能 No, 看清楚 we 吗？不 can't. 能，我们看不清 We 的。 can't see when we're 我 underwater. 们在水 Everything looks 下，一切 different. 看上去都不一样了。 Because when we're 因为 deluded, 我们受 we 到了迷 believe 惑 things are 误 true 了， which are not 我 true. 们相信 And 那 we 些不是真实 don't 的东西为真实， experience that which is true. 我们没有体验到那个真实的东西。 And so what we need to 所以 do 我们需要 is to 做的 come 是 to the surface. 到达 Let 出了水 go 面，
而 of 放 all 手 of the things. 所有那些一 And we 切， will naturally 然后 come to the surface. 我们自然 And 而 we'll 然 be 就会 able 到 to 表 have 面， smadana 我们就会能够拥有 naturally. 自然而然的拥有 smadana 了。 But how do we swim to the 我们 surface? 如何游到表面水面上去呢？ Verse. It's not working, man. 诶，电脑又不运作了。 Oh, now it's working. 好了， My God. 天哪！ Lord, 上主， I let go. Okay, 我放手了。 I let go. This is 上 your 主， this is your business. 这是归你 My 了。 business is to 我的事 flip the 情 thing. 是把它那个 Your 调来 your 调去。 business is this. Okay, okay, my 关 Lord. 电 All 脑 right, all right. 那是你的事情。 So, I told you 我 guys. 告诉过 Being 你 clear. 们哦。 All right. See, maybe 也 maybe 许 actually now I'm gonna jinx it, but the mic is working very well so 麦克 far. 风到现在还挺 But 好。 maybe this is because Bavesh 也许 back there. Bavesh As soon as back I 在那里。 walked over there, he started laughing and 我 he 坐在那里， goes, 他就开始，我走到这儿他就 like 开 he 始想 gets，ready. 就好 'Cause 像 he 他已经 knows. 准备好，因为他知 But 道 so far it's good. 到目前为止还挺正常。 So maybe the 也许 karma has switched from here to 业 there. 力从这 Okay. 里开始转化了， So constantly 持 glorifying 续 me, 着持续的荣耀着 taking up 我， vows and bowing down before me in devotion. 并 They 且 always 发出 engage 誓 in 言，在 acts of 我 worship. 面前带着奉爱 Whatever you 跪 do, 拜。 whatever you eat, whatever you offer 参 and 与那些 sacrifice, whatever you 敬 give 奉的 away, 活动， whatever 这是国家 austerity 梵 you 歌说的。 practice, 无论你 O 做什么， Arjuna, 无论你在 do 进 it as 食 an，无论 offering 做 to 任何 me. 事情，都把它作为一种向我的 So we 奉 can 献。 look 无论 at what has been highlighted 你做的任 in 何 these 苦 two 修， verses, 哦，阿 verse 朱娜， 14 and 都把 verse 它作为对我的 27. 奉献。 Constantly 这是国家 glorifying 梵歌 me, 9章14节和 taking up 27节。 vows, bowing 在这 down, 里说的是 engaging in acts of 荣耀着 worship, 我， and 向我发出你的 whatever 誓 you 言，在我 do. 面前跪拜，无 Five 论你做的任何事情。 5 ways 这里有5个 to 方式 purify 来 our 净 mind, 化 to 我们的头 purify 脑， ourselves 净 so 化 we 我们自 can 己，让 have 我们能够拥 smadana 有 bhakti. smadana bhakti。 It's very important. 这是非常 He 重要 says 的。they 他说一直 they 一 always. 直， Who is they? 他们一直，他们是谁？ Who is they? The great 那 souls. 些伟大的灵魂 The saints. 那些圣人们。 That's right. 对的， They always. 他们 The 一直这么 saints 做， always 那些圣人们 engage in 一 acts of 直 worship. 参 The 与 saints 着对我的敬 always 奉的活动， glorify 他们 him. 一直荣 The 耀 saints 我。 always take up vows and they bow 他 down 们一 before 直 him 向我发出 with 誓言，并 devotion. 且带着奉爱在我面前 The 跪拜。 saints 那些圣人们， always, 他 whatever 一 they 直 do, 无论他们做什么， they offer it 他们一 to 直把 the 它 Lord. 献给上 And the 主。 Lord, of course, 上主 I mean, it's amazing, actually. He makes it so explicit. When we say, whatever you do, 他 give it 说 to 的 God. 是， What 无论你 does 做 that 什 mean? 么， What does that 都 mean? 把 What do 它 you mean 献给 everything? 上主。意思是 Do 什 you 么呢？ really mean 它 everything? 真的 Yeah, 是 yeah, 指所有一 everything. 切吗？真的就是所有 Everything? 一切。 Yes, everything. 是的，所有一切。 Everything. Yes, 他 everything. 说的是非常明确的，所有 Really? 一切。 Yes. 是的， Whatever you do, 无论你 whatever you 做什 eat, 么，无论你 whatever 吃 you 什么， offer and 无论你 sacrifice, 在 whatever you give 献 away, 祭当 whatever 中献上的什 austerity you 么，无论你 practice, 做的任何苦修，如果你放手什么东 as an 西， example, 这都是举出来的例 those 子。 are some things we do. 这是我们所做的一些事情， Do them with 带 devotion. 着奉爱来 I'm 做 sure 所有 all 事 of us 情。我相信我 can, 们所有 could 人 add 都可 1,000以 things 再加上 to this 1000 verse. 件事情在这个世界当中，对吧？ Actually, 而且实际上呢， never mind. 不用管了。 No, I'll say it. 好， Okay. 我说吧。 Babaji, not Mavatar Babaji, Babaji. 不是马巴的爸爸吉，是爸爸吉 from Vrindavan. 来自温达文的那位 The 爸 first 爸 time 吉。 he came 第一 here, 次他到这儿来的 he 时 gave 候， satsang. 他给了撒桑。 And this was a time 在这个时候 when 呢，那个时候 we all were not so 我们 knowledgeable. 那个时候还没有那么多学识 And，so he gives 然后他给了我 satsang, 们撒桑。 and honestly, most of it went right over our heads. 我们 Most of 大 it. 部分都后来把它甩到脑后去 But I 了。 remember one 我 thing. 记得 to this 其 day 中一件事 makes me 情， very 那 happy. 天他说的当 He 中让我 says, 非常快乐。他说， When you go to sleep, 当你去睡觉的时 if 候 you think,，如果你想着 Lord, 说上主啊 I'm，going to sleep 我 now 现在要睡觉了， so that tomorrow 这 I 样 can 明 serve 天 you. 我可以服务你。 This is 这 bhakti. 就是 bhakti 啊！ And I said, 我说 thank you. 啊，感谢 Yes, 你。 thank 是 you. 的， So 所 whatever 以 you 无论你 do, 做什么， whenever you 无 sleep, 论任何时候你 if 睡 you do 觉 it，devotion 如果你带着奉爱来做的话， do it as an offering to 把 me. 它 I 作 said, 为对我 Haribol, 的 thank you, 奉 Babaji. 献 Thank。我 you. 说感谢你哦，爸爸吉。 So we're gonna go
more into these 我 5. 们会 Because 更深 these 入这 5 因 absolutely 为 correlate 这5个当 with the 中， 9 forms of 实 bhakti. 际上它就阐述了 Bhakti 的9种形态。Okay. So, Shravana Bhakti. This is the Shravana first Bhakti. Bhakti. Constantly glorifying me. 持续的荣耀着 I 我。 would like to go back. Oh, okay. I have to push this button. Okay. 我要 I 点 get 这个钮。 it. Okay, good. Okay. So constantly glorifying 持续 me. 的荣耀着 The 我， first thing that 这 Krishna 是 says. Krishna 说的第一件事情。 This is Shravana 这就是 Bhakti. And Shravana it is Bhakti. also 这 the 也 first 是 form of Bhakti. Bhakti 的第一种形态。 It is reading and 阅读、 listening to 聆 the 听 stories of the 上 Lord 主 and His 以及他的 saints. 圣人的那些故事。 So the Srimad Bhagavatam, the Srimad 佛教法坛 Bhagavatam is the quintessential scripture 是 for Shravana. Because they Shravana are Bhakti leelas of the 的 Lord 圣典， Himself, 因为这是 and 上 they're 主的 also 里拉， leelas of His 也是 bhaktas. 他的 Bhakta 的 And when we learn about the bhaktas, 的那些里拉。 what 当我 happens is 们 we 看到 get 那些 to Bhakta 的时候， experience 我 His 们 glories. 能够体验到他 Because 的荣 He 耀， gives His 因 divine 为他 nature 把他 to 的 them. 神性品质给了这 We're 些 able 圣 to 人们， experience Him 我们能 in 够 a 体 new 验到 way. 以一种新的方式来体验。 So in verse 29, 所以在第 Krishna 29 says, 节 Krishna I am 说 the same to all beings, 我对所有一切 There's 存 no one 在是 hated 一 by 样 me, 的，我不憎恨任 nor 何 is there 人， anyone I am partial 我也 to. 不偏爱任何 But 人。 those who worship me with 但是 devotion live 带着 in me 奉 and 爱 I 敬 in 奉我 them. 的人，他们居于我 This 之内 is，我也 why 在他 the 们之内。 saints are so 所以这就是 important, 为什么圣 because 人是 He 如 lives 此 in 重要 them，因为 and 他 they 居于 in 他们之内，圣人也居于 Everything 他 they 们之内 see,。他们所 they 看 see 到的 only Him. 只是他们只看到神， Everything, so 所有一切， everything that 所有 happens 一切发生的 is a 都 glorification of 是 Him 对神的 and 荣耀， shows 并 His 且展示着 mercy. 神的仁慈。 Quickly, of course, 很快。 two very famous saints, 有一个 Saint Bakita, we talked about Bakita her 圣人， earlier, 我们之前 and 谈过 Saint 他。 Panteleimon. Panteleimon 也是一位圣人， These are two saints 这是两位 that 圣人。 often I bring up 我基本上经常会 because 提 they 到的， absolutely 因为他 show 们就是完全展示 how 出了 great saints can 圣人 be. 可以是多么的伟大。 In any worldly context, 在 they 任何世 had 间的 the 背景 worst of lives. 下，他们 They 是 were 生 slaves. 活的非常的糟糕，他们都是奴 They 隶， were 他们是 slaves. 奴隶， And yet they 然而 grew in their devotion for the Lord, 他们 and their 对神的 lives 奉 became 爱 a 增 testament to 长， His love, 然后变成 a 了一 testament to 个 His 对神 His 的爱的 miracles, a testament to 证 His 言， mercy. 对他的仁慈的一个 If 证言。 they 如果他们 can become 都能够 saints 成为圣 in 人， that 在那 situation, 样 then 艰难的 so 情况 can 下，那 anybody. 么任何人都可以。 Reading about the saint stories, this is the 阅 first 读圣 thing 人的 that 故事，这是 Guruji 第一 often 件事 says 情。 to 古鲁 many 吉 devotees, 经 me 常 included. 对很 When I 多 first 奉献者说，包 came 括 to 我。 Stephen's 当我 office, the 第一 thing 次 he 到 said was, Stephenhof 的时候， read 他 saint 说 stories. 读圣人的故事。 Okay. 好， At first, I thought it was 最初我以为 to 是 gain 来要获得一 knowledge 些 or 知识 something. 等等。 I read some, right? 我 Of 读了一 course, 些， the famous 当然 autobiography of a yogi. 最著 Many of us have 名 read 的 it. 那些人的 Has many wonderful stories of saints. 有很多圣人的故事，很多 Of 圣 course, 人的， Paramahamsa Yogananda, 比方 great 说 saint. 帕尔汉萨尤格南达的故事， Living with the Himalayan masters, 那些 also a wonderful story with many 那 saints. 些喜马拉雅的那些 But 大师 still, 们 I 住在一 didn't 起的那些 understand. 圣人的故事，但是我那时候仍旧不 Why? 理解，说为什么呢？ Because it's Shravana 因为它是 Bhakti. Shravana Bhakti， It's not just 而它不仅仅是 Shravana。 because when we read 因为 about the 读 saint 圣人的那 stories, 些故事的时候 what 呢， is happening? 会发生什 When 么 we 呢？ read about the life of 当我们 Krishna, 阅 what is 读 happening? Krishna 生平的 We're 时候发生了什么 visualizing 的？ Vrindavan. 我们就是视觉化，就像看到了 All 温 of 达 the, 文一 the 样， deer and the bees and the 那 trees 些 and the 鹿、那 gopis 些 and the 蜜 gopas 蜂、 and 那 those 些 demons 树 that he 那些牧牛郎、牧牛 eventually 姑娘 kills.，以及那些最后被他杀死的恶魔。 When we imagine 当我们想象着 Vrindavan, 温达文的 who 时 is 候， that? 那是谁呢？ Krishna. 也就是 Krishna 呀， The gopis, the 牧牛姑 gopas, 娘、牧 his 牛郎， saints. 他的圣人们 Krishna. 是 Krishna。 Our mind 我们的 becomes 头脑变 absolutely 得绝对的 absorbed 沉浸在其中， into Krishna. 沉浸在 Krishna 之中。 When King Parikshit 当 Parikshit was 王 cursed to die in 7 days, 被 what did 诅 he 咒 do? 要 He 7天 went 之内 back 死掉，他做了 to 什 the 么呢？ pundits and he said, 他 please, I need to be liberated 他说 in 他 7需 days. 要在7天，他到那些 How do I do that?
一些学者当中说，我要在7天中获得解脱，我应该怎么做？他们就跟他讲了， And they all come to the same 他们 conclusion. 获得了同样的结论，就是 Shravana， Be absorbed 是 in the 沉 life 浸 of the 于 Lord 上 and 主 His 的生 saints. 平与上主的圣人的生平之中， Think about it all 想 the 象 time. 一直想着他 And 们 in 7然后 days, 在7天当中， you will be. 你会获得解 There was 脱。 one small caveat. True Shravana Bhakti traditionally 真正 is 的 heard Shravana from Bhakti a saint themselves. 要是真的 So 从圣 when, 人那儿 when 听 Guruji 到这 tells 个 saint 故事， stories, 当Guruji of 讲圣人 course 故事 he 的时候 gives， 当然是 commentary. 他给了评注， He helps us 他帮 understand 助我们能 why 够 is the 理 saint 解 doing 为什么 that? 圣人要这么做， What is going 会 on? 发生在 Because 发生什么 sometimes 呢？ we 因为 could 有 watch 的 it 时候 and 我们能够 we don't 看 realize. 到看到写 For example, 的，或者但是不理解那到底是为什么。 One 举个例 day, 子来说， evening, 有一天 Guruji 晚上 grabbed a few of us and we went and watched 我们 Philippanary. 中 It 有 was 一个 already 人 like 11:30在 or midnight. Philippanary， And he said, 大概 put 半 on 夜12 Philippanary. 点，就是 Philippanary 是一个圣人的故事 And 的电影， so we started 然后我们就 watching, 开始看那个电影， and it was so beautiful. 非常的动人。 So many times he would 有 lean 多 over 少 and he would 次他 whisper, and he gave 靠 a 近我 deeper 们， understanding of 跟 what 我 was 们 happening 讲， with Philippanary. For example, in one 跟 of 我 the 们低语 final 说他到底发生了什 scenes, 么，因为 Philippanary 最 is 重 going 要 around 的 to his 最后 disciples, 的 and 那 he's 个 saying, 情景，说 he's 他 like, 去到 what 他 do you 弟 want 子 to 那 do 儿， in 他 the 说 future? What 说 do 你 you 未来 want 想 to 要做什么？ attain? 你未来 And 想 it's 要 so 获得什么？ beautiful. All of 非常的 them 动人， say 所有 such 的人 beautiful 都说 devotional 了 things. 那么动人 He 的 gets 奉 to 爱 the 的 last 事情。 one, 他 the one 去到了 who 最后 throughout his 一位弟子那 entire 里， life 他 has been 整个一生 fixated 都 on having 专 a 注 certain 在 authority, a certain power in the church. Because his uncle 在某 was a 种 bishop. 权位当中，因为他是 And he says, 因为他的叔叔 And you? 是一 he 个 goes, well, 主教， I've decided I 他说你呢？ want to 他 become a 说 bishop. 我想要成为一个主教。 And everyone becomes silent. 每个人都沉默 And 了。 Philippanary goes, Philippanary 说， and then? 然后呢？ And he goes, 然后他说， well, then it's a cardinal. And then? Then you become the pope. 然后你 And then? 成为最大的红衣主教。 There's nothing 然 beyond 后 the 呢 pope.？因为红衣主教之后就没有了呀。 Oh. 然后他就再问 And Guruji whispered to me and he 咕噜 goes, 基，跟我 listen 说， carefully. 他说你咕噜基对我说，你仔细听着。他说， Because it's easy. 因为 It'd be like to watch this 因 and be 为 like, oh yeah, 看着 this 这个 stupid 啊， one. 这个真是个愚蠢的人呐。We know better. 我觉得我们自己我们懂得比他更 But do 多。 we? 但是我们真的知 But 道 do 吗？ we? 我们是真的知道， We 我 don't. 们没有的。 We don't know 我 better. 们不是知道的更 And so 多。 when we watch the 所以我 saint 们看那些 stories, 圣人故事 or 的时 watch the 候， saint 圣 movies, 人 read 电 the 影的 saint 时候，读 stories, 圣人故事的时候 what，happens is we get new insight. 我们会有一些新的 We 启 get 发， to 我 experience 们能 what 够 they 体验他 experience. 们所体验到的那些东西。 For example, 比如 one day 有 Radha, 一天 she needed to go Radha， find Krishna 她需要 like she does 找 every day. Krishna，就像他每天那样子。 And so she was running, 然后他就奔 asking 跑， everyone, 问 where 每 is 个 he? Where 人 is 说 he? 他在哪 Where 儿？ is 他 he? 在哪儿？他在哪儿？ He's over 他 there. 在那儿。 So she's 所以 running. 他 Of 就 course, it's a 跑 hot 去那 summer 里 day. 那是一 And 个非 she's 常热的夏 running 天， over 他 Govardhana. 就奔跑在国巴丹的 And of 山 course, 上。 if you've been there, you know the 如果 stones 你 are very 去到 sharp. 那里的话，那个 So the stones 石 are 头是非 hot 常 because 锋 of 利 the 又非常 heat. 烫， They're sharp and cutting her 他们在 feet, 那些石头割着他的 but she 脚， can't stop 但 thinking 是 of her 无 Lord. 法 So she's 停 running 止 and running 想他 until 的 she 思念 finally 着他的 sees 上 him. 主，直到他一直奔跑， Did 直到 she 他找到他。 experience the 他 heat 体验 in the 到 burning? 热 Oh yeah, 了 she 吗 did. 滚 Did 烫 she 了吗？是 feel the 的， pain 他感到了 of 那 the 个 cutting? 那个切割的 Oh 痛 yeah, 苦了 she 吗？ did. 是的，哦，当然是的。 But her love 但是 for 她对 Krishna Krishna 的爱 superseded whatever she felt 超 physically. 越了他身体上感受到的所有一切。 To read such a lila 越读到这样 awakens 的 something 里拉， inside. We 能 feel 够 it, isn't 唤 it? 醒 We 我们 don't, 真的 all 的 of 某 us 些 we 东 go, 西，对吧？我们都能 Wow 感受到了，对吧？ that's, 哇哦 that's so nice, 啊，这个可太棒了， isn't it? 不是吗？ And what does it do? It 他 inspires 们 us. 鼓舞了我们，启发了我们。 You know, I'm going to push myself a little bit more. 我可以再 I'm going to 让 wake up 自 a 己 few minutes 往前走 earlier 一走 and，do a little bit more 可以 japa. 早一点起来，来多 Right 练习一些 I'm japa。 going to actually do Nada Kriya 我 because I know all of 可 you 以 do 开 Nada 始 Kriya every day, 来 right? 做 Nada Kriya。我知道你们每个人都做 Isn't it? Nada Kriya，对吧？我们可以让自己做 And when 多做一些 we 事情，对吧？ meditate, 我们 when we 冥想， contemplate 当我们冥思 these 这些 leelas, 里拉的时候， we have Lila 我们有 Smadana. Lila Smadana 了， It's so easy. 好容易， It's so easy 这么容易 to
always be thinking 能 of the 够一 leelas 直 of the 想着 saints 圣 and the 人 Lord. 和上 All 主 we 的礼 need to 啦 do is 我们要 watch the 做的 movies 就是 and 看 read 电 the 影 stories. 读那些圣人的 That's 故 it. 事，就这样。 But all of us have 但我们所有 something 人 very 都有非 special 常特别的东西， or somebody 或者 very 或者 special. 有人是非常特别 And 的 that's，Guruji. 那就是咕噜鸡。 How many of us 我们中 have 有 had 多 our 少 own 人 personal experience 有 with Guruji? Raise your 与 hand. 自己的个人的与咕噜鸡的体验呢？大家举手。 Okay, I'm not seeing every 我 hand 不 up, 是， but 我没有 I'm 看到 I'm 每个人 sure 举手，但是我确定 you've had. 你有， Otherwise, you wouldn't be here. 否则你不会在这儿 Meditate on those 冥想这些 stories. 故事。 You've had your own 你有你自 leelas. 己的里拉。 Gurudev Leela Smadana. Gurudev Leela Smadana。 For example, 比如，举个例子， there was a day 有一天 I got my first japa mala. 我拿到了我第一 And 个 I 加帕 ran 玛 up to 了， Guruji. He 我 was 就 in 跑 the 到 office 咕噜鸡 in 他在办公室那 in 里 Stephanshof.，那个时候还是在 And I Stephanshof， said, 我跟他说， Swamiji back then. 那个时候 Swamiji. 我们称他为 would you Swamiji， bless 他 my 说 mala? Swamiji，你可以赐福我的马拉吗？ Man. And of course, I 那 was 当然 expecting him just to 我 go 期 like, 待他就 there you 说 go. 好了， And 就 he, 这 and 样， he does this. He 他 goes, 这样子抓过来， and he runs off. 然后就 And I'm 跑 like, 掉 whoa. 了。我想着说 And，he runs down the stairs. I 他 hear him run down the 跑 stairs. 下 He 台 opens the 阶， outside 打 door, 开外面的门， slams it shut, runs, opens the 然后 door to the chapel downstairs, and 你跑 slams the 到 door shut. 那个小堂那里的，然后下了台阶，然后又关上是，砰的一声关上了那个门， So I sit down. 然后 I 我就 say, 坐下来 okay. 说好吧， I wait. 我就等着 Some of。the other guys come. 其他人 Part is 来， there. Okay, we start making 然后我们 jokes. 就 We 开始 start 开 having 玩 a 笑， time because 我们花 Guruji's 了点时 gone 间， for 因 a 为 long 咕噜 time. 鸡离开了好长一20段 minutes, 时间30 ，20分钟、30 By 分钟 this 这样。 time, I 在 have 这段时 forgotten. 间我都忘掉了， Well, I've forgotten he has 我 left. 忘记他都离开了。 Pretty soon, Guruji 很 comes 快 back, 就是 and he's 咕噜鸡 so 回来了， sweet. 他可 He, 甜美 he 的， walks straight up 他 to 直接 me. 走向我， Such a sweet 这 smile. 么甜美的一个 And he 微 goes- 笑，他就这样。 And I go, thank you. 我是这样，我说 And 谢 Guruji 谢。 goes- 咕噜鸡是这样， And I go, 我是这样， what? And What? Guruji goes, 怎么了？咕噜鸡是这样， what? 什么？怎么了你？ What? Ah! And he stomps off, and I say, what? 他就跑 And 了， I 我就 look 想 down 说 at the 怎么了 mala,？我就看着 and 麻了， every single 每一 bead, 个麻辣的 he 字 had，grabbed a pen and he wrote, 他就 Om, 拿着笔 Om, 写了 Om, Guru, 咕噜 Guru, Guru. Yeah, right? Oh my God, 哦 I 天 run 哪 after him. 我就追着他。 You know how he is with his divine timings? 那 He's 个 walking 神 into the 性的 building 时 next 光， door. 他就跑进了 And 隔 of 壁的那 course, 个楼。 as he's shutting the door, 他锁上 his 门的时 robe 候， is like 他 you 的 know, like 袍 in a 子 movie. 就像 just 电影当 shoo. 中咻一 And 下子， I go, 我就 Swamiji! 在后面追着他 And 说 Swamiji， bam! 然 And 后 I say, 砰一下， okay, fair enough. 好吧 All，就 right, 这 so I 样 sit 吧，我 down. 就坐下来。 But 30 minutes later, 30分钟之后 Guruji, 呢 he opens the 咕噜 door 鸡打开 and 门 he goes, good. 他说好 Slams the door 的 shut.，又 I 把 said, 门砰了一 okay. 声关上。我说好吧。 A few minutes 又过 later, 了几分 Guruji 钟， opens 咕 the 噜 door 鸡打 again. 开门， Good. Slams the door shut. 他 I 说 said, 好的， okay. 又把门 Sitting 砰了一 and 声 waiting. 关上，我又在那儿继续等， Opens the door 又 again. 又开门， Good. 好 Slams the door shut. 又砰的一声关上了 Okay. 门。 Okay. 好吧， Finally, 最 he 后 opens 他 the 打 door. 开 He 了门， comes 他 out, 走出来。 and we had an altar for Saint Panteleimon. 我们有一个 He doesn't Panteleimon look at 圣 me. 人的那个圣坛，我就去看着 Comes 我， walking over 他没有看我，他就 to Saint Panteleimon. 他就走到圣人圣坛那里， How do you say? Looking at the icon, gazing at the icon. 看着那个神像， And I'm looking at 圣 him, 人 and 的 in 神 my 像， mind, 然后 I 看 think, 着他，因为在我 thank you 脑子里， for what you've done with this 我想 mala. 说就 Thank you 是 for taking the time. 非常感谢您花了这个时 But 间， also thank you for letting me be here. 也感谢你让我 But 在这 also 里。 thank you for this, thank you for that, thank you for this. 感 You 谢 know 这个， how 感谢那 sometimes 个 your mind goes 有 so 的时候 fast 你的 it 头脑 like 转得非常非常 stops 快， itself. 就自己 The 停 mind 下来 went，like 1,000 miles an 就好 hour. 像 Thank you for this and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  就 this 像 and 每一 this 小 and 时 this 跑 and 1000公里、1000英里一样，就是有各种东西在脑子里转。 And from somewhere 从内 inside 在某个地方 comes 出来的是 thank you for everything. 感谢所有一切。 And in this 在 moment 这 he 个时 went 刻，他是哈一下， and he put his hand 他把 on 他手 my 放在 heart 我 chakra and 的 he 心 rubbed it 轮， really fast 就 like 是非 this. 常快的搓，就这样子， And it 然 was 后 so beautiful. 非常的 So 美丽 amazing.，非常的令人惊 It was 奇， like like 就 ecstasy. And Guruji stops and he 就 goes 像集喜那种状态。 and I went what? And he 我 goes 说，我又问他说什么，咕噜鸡又是那个啊，
那个样子了。and I'm like, what? Guruji just goes to his room, and I'm like, okay. And I'm walking back to my room, and I remembered there was this wonderful story of Paramahansa Yogananda with his disciple. And they would say that his disciple's favorite thing was that when Yogananda would rub his chest and he would go into ecstasy. And I remember reading that story once, and I had this little desire inside. 内在有一点点的渴望。I wish I could meet my guru and he could do the 我 same. 希望我可以见到我的咕噜，他也可以对我做这 So 个事 from 情。years before, 就是好多年前 Guruji heard that ，Guruji 听到了 little thought 那个小小的我的念头， and answered my 然 prayer. 后他回应了我的祈祷。Of course, I was too dumb to 但 realize. 是我实在是太呆了，没有意识到。 By 当 the 时 way, this has happened many, many, many times. Maybe I'll tell you some more stories. 这种事 I 情发 think 生 he 了很多 stopped 次了。我 actually. 之后会给大家， Now he just realizes I won't realize. 我之后给大家讲那些小小的故事。So, Shravana Shravana Bhakti. Bhakti， You all have 你 had 们 your 都 own 有自 personal 己的个人的 leelas 理啦， with Guruji. 与咕噜基的那些个人的理 Write 啦， them 把 down. 它们写下来， Meditate on 冥 them. 想它们， Constantly remember 持 them. 续的铭记着它们， Go deeper in 深 them. 入它们。 And why are they 为什么 important? 它们是重要的呢？ Because the Lord and his 因为上 saints 主和他的圣人 are 们 beyond 是 Prakriti. 超越 Prakriti 的。 When Guruji 当 speaks, 咕噜基 it is not 谈 like 说 us. 谈话的 We 时候，不是像 speak 我们这样的。 because 我 of 们说 karma. 话，因为 We 我们的 act 业力，我 because 们 of 行为是因为 karma. 业 We 力， act because of the 因为我 ego, 们的小 because 我， of 我 desire 们 and 的欲望、 attachment and 执 fear. 着、恐惧等等。 Does Guruji 咕噜 act in the 基 same 以 way? 同样的方式在 Does 行 he 为吗？ act because of 他 fear? 是因为恐惧才行为的吗？ I think we all know that's not 我们 true. 知道都不是这样，我们 Does 都 he 知道不是 act 这样，对 because of 吧？ attachment? 因为 No. 执着吗？他是 Does 不 he 是？ act because of 因 karma? 为业 Not 力 at 吗？ all. 根本不是。 Everything he 他做的 does 所有一切 is 是超 transcendental. 然的， Everything 所 he 有他 does. 做的一切， And so even if it's 哪怕 something 那是 small, 小小的那些东西， meditate on 都要 it 冥 because 想它 there was a， 因 reason 为 for 其 it. 中是有原因的。 And maybe a reason 也许 only you know. 这个原因只有你自己知道。 How many 有 times 多少次？ For sure, 当 all of 然 us have had，我们 this. 所有人都有过。 we're even not with 我们甚至没和咕噜 Guruji, 基在 we're 一起，我 home, 们自己待在自己的家里， we're watching his 我们看着 satsang, 他的撒桑。 and he answers our prayers. 回应 How 着我 many 们的 times does 祈 that 祷。 happen? Raise your hand. 有多少次发生过？你们举手。 Yeah, amazing, 真 right? 的是吧？ Amazing. 太棒了！ And we 我 know, 们都知道。 the translation, 那个 that's why 翻译。 the hands are coming up later. Got it. Nice, nice. 哦， Okay. 是因为翻译啊，所以你们的手才举得晚一 Great. 点了。 Anyways, now I get it. 啊 Nice. 好的 Okay. 棒 I was wondering why 我在 some 想， people's hands 为 weren't 什么 going 有 up. I was 人 like, 不举手呢？我当时 then， why are you 那 here? 你为什么还在这儿 Okay, got 呢 it.？啊，我现在明白了，是因为翻译的关系。 So even those 哪怕 moments, 在那些时刻， they were for us. 他们都是为了我们 And 的， someone might 这是 say, 为给我们的 yeah, 咕噜基那个撒桑。 but 有的 also 人 could be 说， for 1,000 other 也可 people. 以是给数以千计的 Yeah, 其他人的。 and 是 that's 的， what's beautiful. 这很动人， And 对 Guruji 吧？ is well aware 咕噜基 that 完全的 that 意识 one 到 word or 一 that 个 one 词， phrase 这个 was 话 for these 是为 1,000这好几 people. 千人的。 He's 他 absolutely 是绝 aware. 对的有这个意识的。 Absolutely aware. So remember 所 those 以要铭 moments, 记着这 meditate 些 on 时 those 刻， moments, 冥想他们， write those 把这 moments 些时 down. 刻都记 We 下 should all 来。 have 我们 a 都需要 Gurudev 一个 Gurudev 的 Leela 里拉 diary. 的日记本， We should 我 all 们 have 都 one. 应该有一本。 And for sure, some of 肯定的， those 其 we will 中 not share with anybody 有一些 ever. 我们永远不会跟 Because 别人 it 分 is 享， so 因为它是 personal. 非常的个人的 But。there will be 但 people in the 是 future 未来有 that 人 will 能 need 够 and 需 want 要这些， to hear such 能够 stories. 听到这些故事。 Whenever you walk 无论 around, 你去到哪 you 里， fall in love with 你 somebody, 坠入 you, 爱 you 河， go to a 你去 restaurant. 一个餐馆。 Actually, before coming here, we went to this 在我 awesome 来之前，我 vegan 们 sushi 去 place. 一个纯 And of 素 course, 的 what did Ananda Kushoridasi speak about? 日式的那个什么东 The 西的 man she's in 餐馆 love。with. 可记得 And it was so nice 那里有一个， because they were there just a few days 他 earlier. 们早几天去了那个餐馆， That 寿司餐馆， is 对， Smadana 那就是 Smadana。 Please 要理 understand, 解这一点。 this is, I'm not saying this is bad. 我 I'm 不是 saying 说 it's 这糟 good. 糕，我是说这是挺好的， Smadana Smadana happens 是自 naturally 然的发生的。
when we love. 当我们爱的时候 Lila Smadana happens naturally when we love. 当我们爱的时候 So we go into the sushi place, and what does she remember? The time she was with her fiancé. 在与她的未婚夫在那儿的时候，应该就是这样呀。How many times have something happened with us in Guruji? 我们与 Guruji 的事情发生， that same thing happens, we 事 think 情 of 发 him. 生的时候，同样事情发生的时候，我们都想 So 着 many 他 times, 那么 isn't 多 it? 次，对吧？ For example, 比如呢， here 在 in 这里， Hessen, 在 in Hessen， all of Germany, 在 it is 所有 the 的 county or the province, the state, I don't know the difference, that 这个 has the most 省 expensive 这 water. 个这里卖水是最贵的 And。so there was a time 然后 that, 曾 of course, 经 Guruji himself was Guruji 他 often 自己经 saying, 常说， don't waste 不要 water. 浪费水， Stop wasting 不要再浪费水了。 I'm American. 我是美国 Okay? 人呢， So, 所以呢， so 在 Americans, 美国的时候呢， it's natural. 很自然呢。 We just turn on that faucet, 我们 put our toothbrush underneath it, 就 brush 打 our 开 teeth, and that 我们 water 的 is 龙 flowing. 头，然后就开 Where 始 does 刷 it go? 牙， We don't 水 think 就 about 一 it 直 because, 流 you 啊， know, 我 we're 们就开始刷 Americans. 牙。我们是美国人， And 水 so- 就是这个样子呀。 Okay, I got 好的。 better. I stopped doing 我 that. 好一点了，我不再 But 这么 man, 做。 this was stressing me out. 但是这个让我很有压 Like 力。 every 就像 time I 每 would 次 turn on the 我 faucet, 打开龙头， every 每 time I would take a 次 shower, all I 我 would 洗澡 think 的时候，我 was, 就想着说 Guruji saying, 说 stop wasting 不 water. 要再浪费水， I was so 我非 stressed. 常有压力。 Finally, 最 one 后有一 day, 天， I was up in the upper kitchen. 我们 And you know when 在上 we were 面 about to go 的 down to the kitchen， kitchen, 我们要 right? 往下 There's 走， that stairway 那 there. 么有那个台 So 阶， there's that little sink there. 那有一个 And 水 I 池， think to 我 myself, 就跟自己说， this is one place Guruji will not see 这 me. 是咕噜鸡不会看到我的一 Yeah 个地方，唯一就在这里，他 And, 是看不到 and 我的。 like all of this 所 stress, 有 all of 这 this 些压力 anger, 啊、 this little 愤怒 rebellion 这些 inside, I went, 反叛呢， bam! 突然 I 之间就 turned 爆 on 发 that 了。 faucet, 我打开那 and 个龙 I'm 头， wasting that 我就 water. 浪费那个 Oh 地方的水 yeah, 啊， I'm 浪 just 费 like, 的 and 可 it 开 feels 心， so 我 good. 感觉真是 I'm like, 太 I'm 棒了 loving， this. 我太 And 喜 you 欢 want 这 to know 个 what 了。你 happened? 知道发生什么了吗？ Guruji came 咕噜 behind 鸡 me 站在我身后， and went, bam! Stop wasting water. 把那个龙头关上，说不要再浪费水。 Yeah, 真的 yeah, 就是这样 amazing, right? 太棒了。 And I tell you, to today, 就是 every single time I turn on a 每 faucet, 次 I think of Guruji. 这样 Every single 之后 time. And for 之后我 that, 每次开龙头，我都想起 I 咕噜 am 鸡。 so grateful. 为此呢，我非 It's 常感 amazing. 激，真 Because 是 I 太棒 looked 了。 around and I 因为我 wasn't like, 在周围看了一圈 he wasn't upset. He found it funny. 他 I 没有 was 觉得 also 沮丧 shocked. I was like, 他觉得很 really, 有趣 Guruji?，我被吓到了。 Really? 我想说，咕噜鸡真的吗？ Really? 真的 Like- 要这样吗？ You're amazing. 啊，这太棒 How? 了！ How do you 你 do 怎么 that? 能做到的呢？ So, 所 Lila 以，里拉 Smadana, Smadana Shravana Smadana, Smadana Gurudev Lila Gurudev Smadana. Lila Smadana， Easy. 很容易哦，可 Easy. 容易呢。 We just have to 我们只需 try a 要 little bit. 努力试一下下，做一点点尝试。好， Oh, right button. Got it. Okay. So the next one, 下一个， of course, 那么当 when 然 we speak about 当我们 Smadana, 说 the Smadana， first one that always 第一个 comes out is 想到 Japa 一直 Smadana. 是 Japa Smadana。 Nama Smadana. Nama Guruji spoke about it last night. He said these Smadana， words, 咕噜 Nama 鸡昨 Smadana. 天晚上说了 Nama Smadana， Constant 持续 remembrance 着 of the 铭记着 Lord's 上主的 name. 名字。 So, 好， constantly glorifying 持续 me 着 and 荣 taking 耀 up 我 vows. 的 That's 我， Japa Smadana. 然后 Guruji 发 has 出 said, 说出你的誓言， "Do 这就是 japam Japa for 1 hour a Smadana。 day." 咕噜鸡说 That's a vow, 一个小 saying, 时 "I will， 每 do 天做 this. 一个小时的 I will Japa， chant 这就是你的誓 the 言 Lord's。name 我会唱诵神命， for 1 hour a 唱 day. 诵1小时每一天， Doing it with 带着 devotion 爱来做，奉献来做， is what makes it bhakti. 就让它成为了 Bhakti， Constantly 持续着 glorifying 荣 me. 耀我。 Because what is more beautiful? 什么是 What 更美的 glorifies him 荣 more than his name? 比还有什么比荣耀他的名，比 Maybe 他的名字 only 更 his 荣耀呢 saints.？那就是他的圣人了。也许只有 Because 他的圣 the 人了， name 因为 is the 神名 Lord. 就是神呢。 So the 因 Lord 为上 manifests 主 in 6以6 ways. 个方式来显化他自己 Paduvasudev,。帕杜 That's 瓦苏 a 德 transcendental Lord in 也 Vaikuntha. 是上主在外昆 The 塔 Avatar, 阿巴塔 if you've met 化 one of 身 those, you're very lucky. 也是你见到其中一位，你就是非常幸 'Cause 运 they're 的 very，rare. 因为这是非常稀有的。安 Antarayami, 达的亚米 it's the Lord 是 in your 你 heart, 内在的上主， the Lord in everybody's heart. 上主在每个人的心中。 Archana, Archana that means, 那就是 or Archa, 或者 or Archa， Vigraha, 或者 Vigraha， that's the 那 Murti. 就是神像。 That's Bhutapateshwarnath.
不对吧？这是 Radha Krishna， 是 Radha Krishna， 就是握着的那个神像啊 ，Radha Durga 神像啊 ，Tulsi， 或者 Tulsi 女神的神像啊。One day in the old temple, Guruji and I were sitting in front of the altar, and he just looked at me and he said, 寺庙 Guruji Who are they? 看着面前的神坛说：“他们是谁呀？” God？ 神，我说 Correct。对的。And don't 不 forget 要 it. 忘记这点哦。We walk in 我 there 们走进， and we, of course, for 当 sure, 然我 we 们肯 put 定， in our 我 minds, 们头 oh, 脑 it's the 中 Lord. 想着说 It's the 这是 Lord. 上主，是的， Oh, it's Ma. 这是女神啊。We must 我们 believe 一定要 it. 相信这一 But 点。 what did Guruji 然 say 后 last Guruji night? 昨 There's 天 a 晚 difference 上 between 说， believing 你 and 要 faith. 带着信心 We 来 walk 相 in 信。 there 我 and 们 we say, 走 oh 近的 yeah, 时候 it's 说 true. 啊，是真的 But 这样， it's 这 understandable 是可以理 because 解，对 to 吧？ us 对我 they 们来 just 讲， look 他 like 们看 stone 的 or 就是石 metal. 头和金属而已。 But to Guruji, they 但是 don't 对 look like Guruji that. 他们不是这样的。 When he goes 当 to them, 去到 they 他去到 talk 他们那里的时候，他们聊天， every single 每一 time. 次 Every single 每一 time. 次他们都聊天。 He ever walked into my 他走 room 进我的 here, 房间 or even 的时 the 候， first time I saw 哪 him 怕 in, 我第一 in 次在 North 他在 America, 北美看到他 it 的 was 时 when 候 he，came to 他 Toronto 到多 last 伦多， time. 上次By 来 the 多 way, 伦多 if 的 you 时 ever 候， find yourself 如 in 果你发现 Toronto, 自己在多伦多的时候 beautiful, 可 beautiful, 漂亮，可 beautiful 漂亮了。 Radha Temple. 有那里 Okay? 有 You 一 should 个 go. It's Radha very nice. Temple， And 可 then 漂 you 亮， just 你们 drive 应 down 该 to 去 Elmira，also. But 你们 very 也应该 amazing, 去尔猫 honestly. 我们那个寺庙 She's so beautiful. 啊，那个可真是太美了。 So every time he would come into my room, 每次他到我 and 房间 also 的时候， then in Toronto, 然 he 后在 came 多 to 伦 my 多的时 room. 候，他到我房 He 间， does not look at 他 me. 没有看着我， He walks 他 in, 走近， and to me, 对 it 我来 looks 讲， like he's 看 just 上去好 staring 像他只是 at 盯着 Tulsi and Narasimha. Tulsi 和 Narasimha。 And 然 sometimes 后有的时候 he 呢， would go, 他就会 good boy. 好孩子， Because they're 因 talking, 为他们在交谈， saying all the things I've been 所有 doing, 那些做的事情，我做的那个所有的事情，他们都在 if 聊。 I've been doing my job 我 on, 做 or if I've 的 been 加爬做的 watching 怎样？我是 movies. 否在看神人电影呢？ And sometimes he would 有 go, 的时候就会 bam, and I'll Bam. go, Jagudev. 我就 Yes, I 说 know. 这个 Yes, 这样 yes, my 是 lord, 的 I 是 know 的 what that 上 was 主， about. Jagudev. Because to 因 him, 为对他 they 来 are 讲，他们 alive. 都是活生生 To 的。 quote him, the Murtis are more alive than we are alive. 估计说就是那些神像 Try 比 to 我们 imagine 还要 what does 活 that 生生 mean. 你要想一想， To 他 us, 这 it 句话 seems 是什 the 么意思？ opposite. 而对我们来讲 Because 正好 we 相反， talk, 对吧？ we move, 因为 we 我们 eat, we 说，我们 sleep. 吃，我们 It 睡，我 seems 们 like 行 we're 动， alive. 好像是我们是活着的， And they're 但 just 是 standing 他们只是 there. 站在那儿。 But it's because 但 they 是 know who they 因为 are. 他知道他们是谁， So the Lord 而上 incarnates 主轮回 also as the 也作 Vigraha. 为 Vigraha。 But can we always 头饰 spend 24但我 hours 们 in 是 the 否可以 temple? No, 24小时待 obviously 在寺 not. 庙当中吗？不可 But 能。 where 那么在哪儿呢？ can we not chant the Lord's 我 name? 们在哪里不能唱上主的名字的呢？ Nowhere. 哪里都没有啊！ We can 我们 chant 可以 his 唱他的 name 名字， everywhere. 在各个地方我们都可以唱上主的 Everywhere? 名字。 Yes, 是 everywhere. 的， Are you 各个 sure? 地方你们确定 Absolutely. 吗？是 Really? 的，真的 Yes. 就是确定的。 You sure? 你确定吗？是的，完 Completely. 全确定。 100%. 100% There is 确定， never a 没 time 有 or a 任何 place 一个地 we 方、任 should 何一 not 个时 chant 间 his，我们 name. 不应该唱诵上主的圣名 We。should also 我们 chant his name with awareness 我们应该带 and 着意识， devotion. 以及带着 Yes. 愤爱来唱他的名字。是 I'm 的， not saying don't do that. 我们不 But 是 there 说 there's never a time 没有 when 任 it 何 is 一个时 forbidden. 刻是被禁止 Matter 的 of。fact, someone asked 但 Guruji 有人 once, 曾经问过咕噜基，曾经有一次， but what if we're doing something we know we shouldn't be 如果 doing? 我觉得我应该在做一些 And 我不应 Guruji 该做 said, 的事情的时 that's 候， when you should chant his name more. 咕噜基说，那你就更应该唱他的名字了。 Because then at least chanting his name 至少 will burn the karma 唱 and 他的 will set 名 you 字 free. 能够燃烧业力，让你 Okay. 获得自由解脱。 So 好， why? 为什么？ Why 1 hour? No. 哦，麦克风有问题了。Jagudev, is it working? 现在可以了吗？ Jagudev, is it working? 现在好了吗？ Okay. Did this happen to any other one? Any 其 other 他 Swami? 人、其他尊者有发生过这种事情吗？
I tell you, I have really bad microphone karma. Honestly, 我真的有很坏的麦克风的业力，每次它都会发生这种事情啦。The Lord will purify all karma except my karma. 上主净化所有的业力，除了我的这个。Anyways. 好吧。Take your Dave. Okay. What were we saying? 我们刚说到哪儿了？I don't remember. 不记得了耶。Okay. Okay. Yeah. Thank you. Yes. So why does Guruji say that we should chant the Lord's name for 1 hour a day? 大概一天1个小时。咕噜鸡为什么这么说呢？ Yes, we did it. 啊，我们做到了。 Good job. 好棒。No. 干得好。 Obviously 不是的， not. 很明显不是这样。Swami Revati, Swami Aniruddha and I, Guruji grabbed us one day and he looked at us and he said, "From today on, I want you to do 64 malas a day. Om Namo Narayana." 我有一天就很久以前，他跟我们讲说，我们每天要做64圈。我们非常的兴奋，我们以为是新的成就法啊，真是太棒了。然后 Swami Revati 和我， of course it became a thing. We would see each other in the hallway and we would be like, "How many malas?" 的时候，我们都 It 抓 became 着 a 麻了， competition. 我们就有开始竞 So 争。 you know, if we were about the same, okay, 差 good, 不多 good. 一样，我们就说 But 很 if he 棒。 was like way ahead of me, I would say, 如果 "Oh 他 no." 念的比我多，我说我们马上就开始有不停的念。 I'm in meetings. And I'm just like, Om Narayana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 . What do you think, Tulsidas? What? I don't know. Om Narayana, Om Narayana, Om Narayana, Om Narayana. People try to talk to me. Om Namo Narayana, Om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  Narayana. And of course, sometimes we would have to stay up until like 2, 3 in the 我 morning. 们大概一直要熬到早上2、3点的时候， Go to sleep. 然后我们去睡觉。 After a month, 过了1个月呢， Guruji calls us 咕 three 噜鸡 together. 又 And, you know, 召唤我 Guruji, 们， he's looking so 咕噜 sweet. 鸡看着真是 He 可 says, 甜了。 "So, 他说啊，那么 how's your 你们 japa?" 家爸怎么样呀？ And all 3 of 我们 us. 3个人都是 It's great, Guruji. 可棒了。 He says, "Yeah." 他说真的吗？ Said 64 malas every day. 64 Every day? 圈每天 Every day. 每天。我说 And 每 Guruji 天。 goes, "Idiots." 我们说傻瓜。 And we're like, "What?" 我们说啊， What? 怎么回事？ And he goes, "You haven't figured it out 你 yet?" 们还没搞明白 So 吗？ what? No, 没有 what? 啊，什么？ You told us to do 你 64告诉我们 malas. 做64 That's 圈， what we're 我 doing. 们就做64圈呢。 I told you to 我 do 告诉你 64们做 malas 64圈呢， so that you could just 这样 think of the 你可 Lord 以 more. 更多的铭记着神呐，想着神呐。 That's the point. 这就是这个 Is it 关 really 键。 to say, "I've done 64真的 malas"? 要说我做了64圈 So 吗 if you do 64如果你做 malas, 64圈的话， actually each 每 mala 一个 is another 每一 way 个 of worshiping the 64 subtle qualities of Krishna. 你每念一个都是在敬奉着神的64个特质 ，Krishna 的64个特质。 Right? Let's do 64 malas. So nice. It's not about that. 所以实际上并不是要你 It's about having the 有 mind 口无 on 心的 the 这么念。 Lord. If my 还 mind 是 is on 要 how 你 many 的头 malas 脑 I'm 关 doing, 注在 is my 上主 mind on the Lord? No. 上。 Even if my lips are going 哪怕我的嘴唇在念着哦那么那来那呀的时候呢， No. 不是这样。 My mind is not on the 我 Lord. 的 My 头脑 mind 没 is 有在 on 上主之上， getting it done. 我的头脑在 So 把这个事 how 情 is 念完 that。vow 那么那个誓言 done with devotion? 如何带着奉献来做这个誓 Because 言呢？ isn't that what Krishna 这 says? 就是 Right? Krishna 说的，对吗？ Taking up vows 要有那个誓言，做出你的誓言， in devotion. You 带 see, 着 taking up 奉爱。 vows in devotion. So if I'm just going,所以我只是这么有口无心的念。 Okay, I did my 16 malas 我 today. 今天念完了， Every day for 每12天 years, so 大 I 概 can get 12 the 年， guru 我可以获得 mantra. 我的咕噜颂歌。 Is that really the point? 真的，这个就是它的关键 Just to 点 get 嘛， the guru 只是 mantra? 为了获得咕 What if I 噜 go 颂歌呢？for 12 years? 这样念了12年， Do you think anything would actually 你觉 happen? 得有什么真的会有什么会 Nothing. 发生吗？不会的， Because we must do it 因为 with 我们一定 devotion. 要带着奉献、带着 The 奉爱来 beautiful 做。 thing is, 那 though, 么很动人的一点是什么 when 呢？ we do chant with 当我们 devotion, 带着奉爱来唱的时候呢？ when we think of the lotus feet of the 当我 guru, 们 when we 冥想 think 着咕噜的圣 of 族， our devata, 我们的 when 个 we 人神， imagine 我们 the 想 murti 象着 which we worship 我 every 们每 day, 天敬奉的神的时候， when 神 we 像的时候呢？ chant 当我们 and 唱 feel 诵 his 并 glories, 且感受到他的荣耀 experience 的 his 时候， glories, 体验他的荣 then 耀 it 的时候， becomes 那他就变 easy, 得 isn't it? 容易了，对吧？ Isn't 不 it? 是吗？ Then it's so 那 nice. 就
真是 then we 变得好 look 棒哦。 forward to our 当 japam 我 time, isn't 们就 it? 会期待我们的加帕的时刻，对吧？ Because it's so 因 easy. 为它变得好容易啊。 And so even when you're 哪怕 not doing 你没有 japa, 在做加 do you 帕， notice 你都 you're 注意到 already thinking 你已 about 经在 japa? 想着加帕 Do you 了。 notice that? 你注意到了吗？ You're like, man, I 你说 can't wait 啊， till 我 I 真 can 是 sit and 等 do 不 my 及， japa. 我也想坐下 And 来 I 念 can't 加 wait until 帕。 I'm off of my computer so I can do my 我 japa, 没有办 isn't 法 it? 就是坐在我的面前 So 电 even 脑 you're 前 not 面， doing 我想要 japa, 做 you're 加 still 帕。 thinking of the Lord. 哪怕你没有在做加帕，你也 Japa 在 smadana. 想着上主，对吧？这就是 japa smadana。 Of course, Guruji 当 takes 然 it to another level. 咕噜基把它有 So one 变成了 day, 两个层次。有一 He 天， was typing some 他 emails. 在打邮件，电子邮件， I go to speak to 我 him, 去那里跟他讲话。 and I'm watching him, 我就 and 看着他。 I'm watching him read the 他在 email 读那个他的电 and 子邮件， answer at the 然 same 后同 time. 时也在回复那个电子邮 No, 件。 it's not that he was 不是 typing 说 without looking. He 在打 was.，不是说他在 But 打 he 没有 was, I 看， could watch his 我 eyes. 就看 He's 他的眼 reading 睛在 and 读， answering 然 at the 后 same time. 同时也在回复。 Do you understand? We don't do that. 我们不是这么做的 We 吗 read,？我们读， then answer. 然后再回复，对吧？ And I was like, 我 whoa. 就想着说，哇哦， And he goes, oh, 他说哦， yeah. And I said, oh, I have some 我有一 questions for you. 些 And 问 he 题 goes, 想 oh, 问 yeah, 你。 ask. 他说问吧 I。said, okay. 好， So then 然后呢， I'm watching his 我就 eyes. 看他的 He's 眼 still 睛 reading, 在读那个电子邮 and 件， typing, 然后在打， and 还回 he's 复， listening 然后 to 在 me, 听我， and he's 同时 speaking, 他也 answering to 在 me at the same time. 回应着 I 我。 can barely move my eyes and move my 我 fingers 注意 and 到 talk at the same 我 time. 是没有 Okay? 办法把这个几件事情 And 同 I'm 时 like, 做的。我想着 whoa, 说，哇哦， that's 4 things. 那是 He's 4件事 reading, 情，他在读， he's typing, 他在打 he's 字， listening, 他 he's 听，他 answering. 在回答我。 Wow. Then 然 another 后 devotee 因 comes 为 walking 奉 up 献 and they 者 walk 来 to the 了， other 他走 side. 到另外一 You 边。 know when someone 你 is 知道 so 有 loud 人就是 that you 可大 can't 嗓 even 门 hear 了 your own，thoughts? 你 You know 甚 what 至 I mean? 听不到你脑子里在想 Man, 什么 this 东西。 person was 哦， that. 那个人就是这 So 个 they 样子 come 的 up and they just go, 他们走到那里，不停的讲话，他声音可大声了，他就跟咕噜鸡这样讲 and 话 I'm。like, whoa. 我想，我说 And of course, 当然 immediately 马上 I'm upset and I'm 我非 judging 常 them. And I'm like, 沮丧，我就 excuse 开 me, 始评判 I'm 他说 talking to Guruji. 我现在 Wait 在 your 跟咕噜 turn. 鸡在 Yeah? 讲话呢， No, 你需要 it's 等一 fine. 下。 It's fine. 说啊，没问 If you're 题。 not going to be great, 如果你 I will be great. 你不好的话，那 And 我就 I will 做 be 好一 quiet 点，我可以安静下来，我先等着你说吧。 And what does Guruji 咕 do? 噜鸡做了什么 Did 呢？ I tell you 说 to stop? 我让你停下来了吗？ And so now, 好，现在 now I had to 我 concentrate 先要 so 专注， hard. 非常强的 just to 专 hear 注 my own，只是为了能够听到我自己脑子里在想什么 Because this。person 因 was 为 so 这个 loud. 人太大声了。 And what was Guruji 然后咕噜 doing? 鸡在做什么呢？ And listening to 他 me, 听着我， listening to this 听着 devotee, 那个奉 and 献者， doing this and 然后 answering us like this. 同时回答我们两个人的 Reading, 话， typing, 又读 answering. 又打字，然后 And 又回答我们。 My brain was 我的 breaking 头脑就快爆 watching 炸了 this.，看到这些。 So that's 6 things. 所以这是6件事情了，对吧？ Reading, 读 typing, 打字、 listening, 听、回 answering, 答、 listening, answering. 听、回答。 And on top of that, 然后 with 之 every 上 breath, he is still 他的 chanting the Lord's name. 每一个呼吸，他都仍旧在唱诵 That's seven. 上主的圣名。 7这是7件事 clear，thoughts, 非常7个 clear 非常清 thoughts 晰 at the 的 same time. 想，就是念头同时升 I 起 don't。know about 我 you. 不知道你们， I can't do that. 我做不到， I barely have one. 我只能有一个。 There's a devotee 有 once. 一个奉 They 献者 asked Guruji, 曾经问咕噜鸡 He said, 说：“咕噜 Guruji, 鸡啊， will you ever give a workshop 你是 of 否 how to materialize? 可以给我们上一个工作坊，关于怎么划线东西的 Right? You know, Guruji, he's materializing all this stuff 咕噜 every 鸡 night. 每天晚上 You know? 都发现各种东 And 西，对 Guruji 吧 said,？咕噜 oh, 鸡 no, 说： no, 不 no, 不 I 不 teach you right now, 我 so 现在 easy. 马上就教你， Just 很容易的。 2 thoughts 你 at 就 the same 同 time. 时2个 And 念头， first, 首 you 先 just think about 你 what 就 you want 想 to do, 要你 and 要 the 干什么。 second 第 is 二 you know 个 the 你 physics 知 of it. 道 Okay, very 那个 nice. 东西的形态、物理的样子、形态， Gu- 可以了。 Guruji, that's not helpful. 我知道这个好像没什么帮助耶， I can't have 2 thoughts 我不能同时有 at the 2个 same 念头 time. 啊，同时 He can have 7. 它可以有 7. 7个同时。 You know, Guruji, he sits 咕噜鸡 down 他坐下来， and he'll sit and do his japam. 他 How 就坐在 often 那 do we 里 see him do 念 that 加 now 帕。 these days? 现在我们有 All the 多 time, every 常做 day. 呢？每天 He 对 will 吧？ grab his 他 mala 就 and 抓住 he'll 他的 sit 麻辣，然后 and 坐 he'll 在 do 那 his 里，然后 japam. 练他的加帕。 Does he do that for 他是为了 himself? 他自己做这些的吗？ No, 不是的， he does that for 那 us. 是为我们呢。 To say, I'm 他 doing my 说我 japam. 也在做我的加帕， Maybe do 也 you 许 should do your japam 你 too, huh? 也做做你的加帕。 Because years ago, 因 he 为几 never 年前 walked around with a mala. 他从来不是 The 拿 only 着麻 time 辣 there was a 的。 mala in his hand 那个 was 时 at 候 a
在火祭的时候，他才会拿着一个玛拉的。但是他注意到，我们认为我们像他一样，每个人都说：“哎，我们不需要玛拉的，我们之后再来加吧吧。”然后估计记得有一天他摇头，好吧。
Let me grab a mala. 我拿一条麻辣吧。And he started walking around with the mala. 带着麻辣到处走， like, I will 就好 show 像 you 说 what I'm 我给 doing 你 all of 们 the time. 看一下我一直在做的这个东西。You all are very stupid. 你们这些人都是太愚蠢了。Japa Smadana. 这是 Japa Smadana.The Lord's name 上主的圣名 is beyond 是 Prakriti. 超越 Prakriti 的。 It's beyond Prakriti. That's why 那 we 就是 chant the 为什么 Lord's 我们 name, 要 because 唱 the 主 Lord's 上 name 主的 is 圣 the 名， Lord himself. 因为上 It 主 is 的 a 圣名就是 fact. 上主。 1 plus 1 equals 2. 那就像 That is 1 加 a 1等于 fact. 2一样，这是一个事 Doesn't 实。 matter how I feel about 无 it. 论你 Doesn't 怎么 matter 感 if I 受， believe it. 无论你是 Doesn't 否 matter 相 if I 信， want 是否我 1想 plus 要 1 to 1 equal 加 1 3. 等于 3， It doesn't 那就 matter. 都没有关 It is 系 a。fact. 这是一个事实。 1 plus 1 加 1 1 equals 2. 等于2， It is a fact 这是一个事实。 that the Lord's name 上 is 主的 the 圣 Lord 名就是 himself. 上 It 主 is 本 a 身， fact. 这是一个事实。 Even if the mind 哪 doesn't 怕 understand 头 it, 脑没有办法理 even 解 if 这 the 一 mind 点 can't，comprehend 无 it, 法明 it 白 is 这一 still 点， a 它 fact. 仍旧是一个事实。 For example, 比如 one of my favorite stories. 我最喜欢的一个故事， Oh my God. I have to go faster. 我需要 Okay. 讲快一点。 One last story. Okay. 最后一个 So, 故事哦， Rama, 罗摩 he was at the bottom of India, 他在 and he was 印度 told 的南 that 方， that way, very far 他 in 被 the distance, 有人告诉他说， there is 很远 an 的地 island 方 called 有一 Lanka. 个岛叫做兰嘎， Hanuman was 哈 there. 努曼就在 Hanuman 那儿。 says 哈努曼 that is 说 where you will find your Sita, 在 my 那里 lord. 你就能找到了 And he 你的 says, 西塔，上主 okay. 他说好的， So he gets there, 那 and 就去到 he's 了 sitting 那 on 儿， the 然后 beach, 坐 and 在 he 沙 thinks to 滩上， himself, 对， how? 想着说 How am I going to get my army 我怎 over 么 there? 能够让我的军队到达那儿呢？ It's okay. I'm 没 the 问题， Lord. 我 No 是上 problem. 主。 He grabs a 然后 stone. 呢 He 就 goes, 抓出一个石头， float. 他说浮起来， It 然后 sinks. 他就又扔到水里，他又沉下去了。 Float. 他说浮起来，放在水里，又 Sinks. 沉下去了。 Grabs the 然后 stone, 抓了一个石头， place it on the 把 water, 它放在水面上， float. 浮起来， It floats. 浮了， Oh, nice. 好棒 Takes his 啊！ hand 把 away, 手拿开， sinks. 又掉下去了。 Of course, the Lord 当然。 knew exactly 上主 why this was 知 happening. 道为什，他当然知道为什么会发生这件事 But 情。 the Lord, 但是 he 上主 glorifies his devotees. 他荣 So 耀了 what 他 does he 的 do? 奉 He 献 says, 者。他 Hanumanji, 说他怎么做了？他说 Come. 哈努曼过来， tell me, 告诉我 why is this 为什 happening? 么会发生这个事情呢？ As soon as I take my hand 我一把 away, 手拿开， it 那个石 sinks. 头就沉下去了 And。Hanuman, of 然 course, 后呢 being the greatest 当 God, 时 says, 最 my Lord, 伟大的那个 You know very well. 仆人，他说 But you've asked, I'll 上主啊， explain. 你知道的很清楚啊，你 As 需要我来 long 解释。 as you are 只要你 touching 还触 the 碰着 stone, 那个石头， it is under your 但是 protection. 在你的护佑 Swami 之 Revati 下 was speaking about this word Swami protection. Revati 也讲过这个 It means 保护， He puts away 是 the Maya. He 他 puts 把那 away 个 the 魔耶挪 nature 开，把本 of what 质 should 挪 happen 开 in，this 在 reality. 这个现实中应该要发生的那些东西。 And so it's the nature 然 of 后 the stone to 石 sink. 头的本 But 质是 as you are 沉， touching it, it's 当你 under your 碰着它 protection, 的时 so 候，它在 nature 你的 does 保 not 护 touch it. 当 It 中 floats, my，所以 Lord. 它的那个 But of 这个 course, 现 as 实的 soon as you 本质 take your 触 hand 碰不 away, 到它， nature 所以它就浮在那儿了。但是 will 当你 take 手拿 over 开的时候呢 and，it will sink. 它就会沉下去了。 What should we 我 do? 们该怎么办呢？ Oh, very easy. 很 Let's 容易 write your 我 name. 们把你的名字 And he 写在 writes 上面，他就 Rama. 把罗摩这个 And he 名字 places it on the 写 ocean 在 and it 石头上， floats. 然后放在海里，那个石头就全浮起来 To 了。 today, 一直到 there 现 is 在， a big 那里还 stone 有块大石头， that's super heavy. 超重超 But 重 when they 的。 put it 那 in 他 the 们把它 water, 放在水里的 it 时候，它就 floats. 会浮起来。 You can look it up on YouTube. 你可以在油管上面 It's 查一 amazing. 下， It's from this 非 time. 常有趣的，一直到现在。 And what is the meaning of 那么 this? 这个含义到 Our 底是什么呢？ mind 我们的头 is 脑 the stone. 就是 It 那个 is the 石头， nature of the mind, 头 which 脑 is 的本 of 质， Prakriti, 它是 of this 这个 three-dimensional 三 reality, 维的现实，这个 Prakriti 的。 to be concerned about this three-dimensional 它 reality. 就是一直关注在 It 这个 is 三 its 维 nature. 世界当中的，这是它的本质。 But when the mind 当 has 头 japa 脑有 smadanam, Japasmadana 的时候 when 呢， the mind is 当 always 头脑一 chanting 直 the 唱 Lord's 诵 name, 着神的 the 圣名的时 mind 候，头脑 floats 就会浮起 to 来 the 了， top of the ocean. 浮出那个海 And the 洋的上 normal 面，最上 stress, 面， the 没 normal 再有 worry, 压 the 力，不 normal 会再有 fear, 恐 the 惧、 normal 忧虑、 attachment, 执 the normal 着， desire 也不会再有欲 naturally 望， goes 那些 away. 自然而然的就全都消失了。 Japa 这就是 smadanam. Japasmadanam， Chant, 要唱诵、 chant, 唱诵、 chant. 唱诵。 And to be clear, 要清晰。 Guruji did 咕噜 not 基 say 没有说过， chant only 1 hour a day. 他咕噜基不是说每天只唱1 He 小 has 时哦 said，他说的是， only 5 rounds of Trinity. 这是 That's very clear. 就是 No more. 三位
位一体是1天5轮，但他从来没有说过加帕只能1天1小时哦。
也许 try to do an hour and 15. 也许你做1小时15分钟，或者再加1个半小时，一个星期我们一次做2个钟头，因为上主我爱你，所以我想跟你在一起。Next, 下一个 bowing down before me 在我面前跪拜 with devotion. 带着奉 This is 爱， literally vandana. 这真的就是 vandana bhakti 的意思， literally physical 就是 prostration. 身体的 Literally 敬拜， bowing 身 down. 体的跪拜，跪下来 That's。why it's connected to the 所 asanas 以 and Mahamudra. 它是与 And Mahamudra, as you know, 马 you 哈 bow 手 down. 印以及 And when the 提示 brain 相联 is 系，因 equal, 为头脑 parallel, 是 or 平等， below the heart, 或者在心 there's 之下的 something 时 which 候， happens 那么 subconsciously. 意识上就会有些东西发生了， Humility 谦卑 begins to 开 awaken. 始醒来。 That's why 这就 we 是 bow 为什么 down 我们跪拜 so many times a 每 day 天有那么多 because 次， we are 因为 prideful. 我们充满了骄傲。 We bow down when we 我 walk 们 into the temple. 在寺 We 庙 bow 的时候， down 我 when 们 we 跪 leave the 拜； temple. 我们 We bow 离 down 开的时 before the 候， puja. We 在 bow down at the end 普 of 祭 puja. 前 We bow 我们 down 开 when 始 we 跪 see 拜， Guruji. 然后离开 First 普 time 祭的 we 时候， bow 我们 down 也 the 跪拜。 last time we see 我 him. 们见到 Bowing 古鲁基的时 down 候和 again 离开 and 古鲁 again 基的 and 时候， again 我们 and 都跪 again. 拜，各 Why? 种情况下，一次 Because 一次 as 又一 much 次。 as 为 we 什么呢？ want to 因为 say, 我们 My 想 Lord, 要说，我的上主 I 啊， know you know best. 我知道你知道的最多， I really want to believe 我 that. 真 I 的想 want 要 to 相 live 信 that.，我想要活出来。 Anju was saying it yesterday. We want to live that 我们 way. 想要以那种方式来 But 生 do 活， we? 但是我们是真的能够吗？ Do we? 我们做到了吗？ Do we? 我们有吗？ No, we 没 don't. 有。 No, 没 we 有。 don't. Sorry. No, we don't. Because if we did, 如 we'd 果 be realized. 我们如果真的 If 做到的话， we 我们就会觉悟 truly 了。 lived 我们真的这样生活活出来 That 的话， Lord, you 那 know 么 best. 上主啊，你是知道的更多， 110%. 110%， You know 你 best. 知道的更多，你是知道的 We 最 would be 多的 realized. 我们就会 But there's 觉悟 still 的。 part of 但是 us. 我们中仍旧 Hopefully, 一 it's a 部 small 分， part. 希望只是很小的一部分 And，I'm sure 我确定 compared to others, it probably is a small part. 跟 You are 其 all 他 devotees. 人相比，我们都是奉献者，可能是我们有比较 But 少的一部 still, 分 there's，a part that 仍旧 says, 有一部 yeah, 分说 but.，但是呢， Yeah, but. And that's why we 这 bow 就是为我 down 们要跪 again 拜， and 一次 again 一 and 次 again 又 and 一 again. 次。 Guruji was 古 in 鲁基他 Jerusalem. 以前在 He 耶路 brought 撒冷， everybody to the tomb. 他把大家带到那个坟墓 And，of course, it is 那 natural, 么很自然， but it is also tradition 这也是一个传统。 that when you go to the tomb, 当你 you 去寺 bow 庙， down. 当你去坟墓的时候，你就会拜一下， And 行礼。 Guruji went to bow down, and Guruji Christ appeared and told him not to. 有一次，古鲁基跪拜的时候， And he said, 耶 "Why? 稣基督示 I 现， want to." 跟他说不要 And 这 he 么做。 said, 他说为什么呢？ Bowing down is for those who do not have realization. 就是 You are 跪拜 realized. 是给 Do 那 not bow 些 down. 还没有觉悟的人，所以你 Because 不要跪拜， realization is 因为觉 synonymous 悟 with 是一个现象， humility. 是带着谦卑的。 There was this great saint, 有一位伟大的圣人，他有一个弟子， and his disciples asked him, 有一位弟子 "Why 问他 is it 说 that whenever you pray, 当你任何时候，当你祈祷的时候， It 当 comes 你 true. 祈祷的时候，它就会成真。 and the saint laughed? He 圣人 goes, 大 well, 笑 it's 说， because I know I am 因为 nothing. 我知道我什么都不 You 是， still think you're 你还 something." 觉得你是一个大人物嘞？ So the Lord 因为 can't help 上 himself 主没有 but 办法 answer these prayers. 没有办法来帮助他回应他要的那些祈祷。 Vandana, Vandana, bowing 跪 down 拜， again and 一次 again 一 and 次 again 又 and 一次。 again. And is it just about bowing down, being like, okay, 他 I've 只 bowed 是 down? 关于跪拜吗？好吧， No. 我就跪一下，不是这样 The。result 它的结 is 果 to 是 bow 跪 down, 拜 allowing us to 让我 transform 们 the 能够 way we 转 think, 化我们的思考 so 的 that 方 we 式， can 这样 accept 我们就 the 能够接 teachings 纳 and the culture 以及 given by the 咕 Guru. 噜给我们的教导和给我们的那些 So we can 文化， truly accept 我们能够 and to 真 say, 正的 okay, 接 you know 纳，说 best. 啊，你是知道的最多的， You know best. 你是知道的。 Shri Vitalangiridari Shri Vitala Giridari Parabrahmane Paramanena Maha。 Okay, you 好 know 的 best. 你知道的 You 最 say 多。 that's the mantra, Haribol Jai 你 Gurdev, 知道 that's 这 the 首颂 mantra. 歌对吧？哈利波。 This is the funny thing about 阿 Atmakriya 特玛克 Yoga, 雅瑜伽最有趣的地方， is that all of the 所有 techniques, 的那些 they 技 do 巧 have a great 他们 purification in 有 them 很 by 大的净化 themselves. 就是它本身这些技巧都是有很大的 But 净化 because 的。 of the initiation, 因为起引 the truth is, 那么真相就是 Guruji, Mavatar Guruji, could just say, Mahavatar 可以 stand 说 on your head. 站在你头 You'll 上， have 你已 realization. 经觉悟了。 Okay. 好吧。
And that is 头倒 enough. 立，就是你已经觉悟了，那么就够了。Because they know 因为 best. 他们是最知道的。Because it is in that 因为 surrender. 在那种臣服当中， First is 首 refuge. 先 Later 是 is surrender. 寻求庇护，之后是臣服。 So for sure, all 当 of you 然 have taken 你们所有 refuge. 人都寻求庇护，对吧？ You've all said, 你们都说 Guruji, 啊，咕噜基， I know you know 我知 best. 道你 Please 是 guide 最 me. 知道的，请引领我。 But it's in accepting fully his teachings 要在 and 完 the 全接纳 culture. 他的教导， All 他 the little 和 things. 其他所有那些小事情的中呢， Guruji's clearly Guru- pro-veganism. Accepting it. Going for it. 咕噜基说那个 Guruji clearly 几乎是素食 says 的， we should 你 not 要接 drink 纳。 alcohol 咕 or 噜基说 do recreational drugs. 不要喝 Okay. 不要喝那个不要 You 喝 know 酒精 best. 不要用那些娱乐性的 Maybe 毒 we don't like that. 毒品。是 Maybe 的， we 我们就 want 接 to 纳。 do them 也许 still. 我们还是 But 想做， okay, my Lord, 但是好 you 的， know 上主 best. 你知道的最多，你是最 And 知道 by 这些的，所 having 以 that, we will be able 这么 to 做了以后 have， 你就能 smadhana. 够有 smadhana。 Saying, I 说 will try, 我 I 会 will 努 bow 力，我 down 会跪 again 拜 and 一次 again 一次 and again 又一 and 次。 again and again and again. Because when we 因为 bow 当我们跪 down 拜的时候， physically, 我们身体跪拜， humility is 谦 created. 卑 And 被 when 产 that 生了。 little bit 那 of 么一点 humility 点的 is 谦 there, 卑， we 我 say, 们 you 说 know 啊， best. 你是最知道这些的。 And so these things which he's 所 asked 以 us 他要 not 求 to 我 do, 们不 for 要做的 example, 那些事 drinking 情， and 喝酒 doing drugs, 啊， I'm sure 或 for 者 all of you 吸 that's no 毒 big 啊 deal. 对我们来讲 But 可 for 能不 some 太 it 容易， is. 但对有人来讲就是 And why 很 has 难 he 的。 said 他为什么说这些？ we should abstain from them? 我们应该 Has 远 he 离这 said 些 they 东 are 西。 bad? 他 No, 说 he 那 said 些 you 是 should 败的 abstain from 吗？ them. 会坏的吗？ Why? 没有， Because they 因为 bind us to this 把我们 reality. 绑束缚在这个现实当 He 中。 said, 他说， on one hand, you 一方 say you want 面你想 realization, 要觉悟， but on the other 而另一 hand, 方面呢， you're doing 你 things 做 which 着那些 bind you 东西 here. 让你束缚在这个 That 现 doesn't 实 make，sense. 那么这个是讲不通的呀。 Okay, 对吧？ don't drink, 不要喝 don't 酒， do 不 drugs. 要 That will 吸 help 毒。 you have realization. 那么我会帮你获得觉悟， Through that, we 通 can 过这 have 些，我们 smadhana. 就能够获得 smadhana。 Because if we are 如 full 果我 of 们充 delusion, 满了错 if we are 乱、 full 妄 of 想， attachment, 充满了 we 执着， cannot think of the 我们 Lord. 是没有办法一直 It's 想着 not 上主的， possible. 这是不可能的。 Have you all 你们 have you 都 had the 有 experience 那种 where 体验， you know you're supposed to bow, but something inside you doesn't want to? 你想要干 Raise 一 your 些 hand. 事情，但是某些你内在的东西 Yeah, yeah, 让 yeah, me 你 too. 不想干，有吗？举手。 For sure. 我也有，我也。 And of course, 当 my 然，我的 mind. 头脑 Oh, and the translations are coming. 翻译来了。So funny. Of course, in my 当然，在我 mind, 的头 I 脑 tell 当 you 中， always the 我一直 excuse. I hear my mind 我 say, 听到我头脑说 "Come 借口啊 on, 好吧 it's so much work." 太多啦，这些事 You 情。 know, you have to go down and then you have to come up again. 你 It's 需 so 要下 much work. 去又 It's 上 fine. 来，这 I tell you, that is the excuse 这就是 every single time my mind tells 这 me. 就是我头脑给我的每 And 次 I have 给 to 我的 tell 借 my 口， mind. 我每次都要告诉我的头脑说， Come on now. 就现在， It's not that big of a deal. 那不是什么大事嘞。 But really, 但是 where is that 那个 excuse? 借口到底 Where is it coming 来 from? 自哪里呢？ Pride. 骄傲， Saying, 说 I don't want to be less than you, 我 Gurudev. 不想要 I don't 低 want to 于 be 你啊， less 咕 than 噜， you, Tulsi Narasimha. I Tulsi want to be Narasimha, equal to you. 我不想要 The 低于 pride 你，我想要跟你们一样，那是一种骄傲， Vandana is Vandana so 非常 important 的如此的重要， because it directly 因为它能够 fights 直接 against such pride. 以这种骄傲来对抗，战斗。 Guruji said, as 如 long as 今 you have a 说过， mind, 只 you'll have 要你 pride. 有头 Don't 脑， worry 你 about it. 都会有骄傲。 We shouldn't worry about it. 我们 We 不应 should be 该 like 忧虑， Draupadi and say, 不应该像 Govinda, this is yours, my lord. 我们应该 This 像 pride is yours. 黑公主说的那个 Govinda，这个骄傲是你 Bow 的， down. 等等。我们所以要跪拜。 Vandana Vandana， utilizes the 他 same 用了同样的 science that 科 mudras 学， use. 就像那个手印用的那 Mudras 些东西， utilize the 手印 mind-body 用 connection. 的身体和头脑的 We 那个连 use 接， the body to 我们 change the subconscious. 用身体来 This is 改 a 变 much 我们的 direct 潜意识， way. 这是一个非常直 Sorry, 接的、 much more direct, much more efficient 非 way. 常直接有效的一 than 个方 saying, 法。 I 比方 must be 说 humble. 我一定要谦，比 I need to 那 be 个 humble. 我一定要 I 谦 should be 卑，我 humble. 必须被谦卑，比这个直 That 接的 doesn't 多， work. 这不起作用的，对 Actually, 吧？ even look at the phrasing, I must be 看 humble. 我 That 们那个用 doesn't 词， work. 我 You 一定要 understand? 谦卑。你 Because 看看， humility is 因为 thinking 谦 of the 卑 other. 其实是想着他人的。
So Vandana, 所以 Vandana even though it might seem to be indirect, 看 it 上 is 去不太 more 直接， direct. 它实际上更直接了。We're placing our mind, we're placing our brain at the feet of the 放在 Guru, 咕噜的圣 saying 族那里， to our 说 subconscious, 对我们的潜意识 he 说 knows 他 more. 更知道，他 And 知 by 道的更 doing 多。 that, 通过这么做 we are 呢，我 purified 们 of 在 our 净化我们 attachments, 的 our 执着、 pride, 我们的骄 our 傲、 anger, 我们的 our 愤怒、欲 desires, 望 our、fear. 恐惧， And naturally 然 the 后自然而 mind 然的 thinks of the 头 Lord. 脑就会想着上主， Okay? 可以吗？ Nice. Final. 最后一 Archana 个 Bhakti. Archana Bhakti， Engage in acts of worship. Engage 参 in 与那 acts of 些 worship. 敬奉的活动行 Archana 为。 Bhakti is Archana ritualistic Bhakti worship of the 是仪式 Lord, 的，对上 such as 主的 puja, 仪式的敬 abhishekam, 奉、 yagna, 普祭、灌顶、火 liturgy 祭等等。 Of course, for me, 当然， I 对我 can 来 say, 讲，我可以 is 说的 I 是， grew up as a 我 Lutheran Christian. 是路 So 德教的 when 基 I 督教 came 徒 to。Stefanshof, 我那个是也是 literally, I tell you 我 honestly, 在 I walked 去 into the temple Stefanshof 的时 and 候， I 我 looked 走进 out 寺 at 庙， Lakshmi 我 here, 看到 Lakshmi， right? She was the main Murti 她 there. 是在 I looked 那里 at 的 Lakshmi, 主神。 I looked at 我看着 Mahavishnu, I looked at Babaji, and I went, 巴巴吉， what have I gotten myself into? 我想的是啊，我把自 This 己 is 放到 crazy. 哪儿了？那真是太疯狂了。 These 这 people 些人，他 worshiping 们敬 stone, 奉石头 this is insane. 啊，这个是简直疯了。 And of course, I went along with it 但是 because 我很长 something 时间 inside 都 of me, 与 like 他们 with all of 一 us, 起。 something told us 但是 that 有 Guruji knows more, isn't 有 it? 些 So I 情 went 况 with 上，因为 it, 我们知道咕噜就知道的更多， but it was very difficult. 但是我一直 For me, it was 对 crazy. 我来讲非 Even 常 though, 的艰 like 难。 every week we would do our puja, 虽然每个星期我们做 I 普 would 祭， think, this is 我 insane. 觉得我人就觉得这是疯 They are 狂， just stone. 他们就只是石头而已。 God is not stone. 神不是石头。 And it was only slowly, 然后慢慢 slowly, 地 slowly, 慢慢 after 的 many 过了好 years, 多年， that something awoke. 有一些东西醒 I 来 thought, 了。 wow, 我说哇哦， they are not just 他们 stone. 不仅仅是石头， They are something 他 more. 们是一些更多的。 With Tulsi as a 就露西， plant, 它 it 作为一 was 个 much 植物 easier,，它就是更容 because 易 she's 因 actually, 为实际 she 上 shows you when 她 she's happy and when she's not, 快 isn't 乐 it? 等等，它 When 给你 she's 展 happy, she 示。 grows very 它非常 beautifully. 开心的 When 时 she's 候， not so 它长得非 happy, 常好；它不开心的时候 not 呢 so much. 就长得不 And 太 so 好 it。was easier for 对 me 我 to 来 be 讲 like, yeah, 很容 okay, 易，就说 she's the divine. 它 Yeah? 是神 But。actually, I did doubt 但 it. 是我的确疑惑、质疑 I 过。 started thinking 我 maybe 开 it's 始 just my 想说， mind. 只是我的头 Maybe 脑， it's just a 是 projection 我的一个投射。 that Tulsi 那么 is the Tulsi divine mother. 是圣母， Maybe it's because I just want 只 to 是我 believe 想 it. 要相信 My 这一点。 positive affirmation. 我是正面 So 的 I 一些 went to 确定 Guruji 的东西。 once. 我曾经 It 有一 was 次去 right 咕噜 at 吉 the 那 door, 里， walking into 他 the 正好在门那里。 Bhajan Cafe. It's 要 still 走 called the 去 Bhajan 现在 Cafe 还 or 是 Krishna Lounge. 巴江咖啡吗？ Whatever. You know what I'm talking about. 你知 The 道我说 door 的 is 什么 by 地 the 方？ reception. 就是前台那里的 And 那 I 个 said, 门那 oh, 里。 Guruji, 我 I 说 have a 咕噜 question 吉， for 我 you. And he 有个 goes, 问题 yeah. 想问你。 And I 我 said, 说 is Tulsi real? Tulsi 女 And 是 Guruji looked 真 at 的 me. He 吗？ goes, what? 他看着我 I 说 said, 是 and 真的吗？ Babaji 巴巴 too. 吉也是吗？ Is Babaji 巴巴 real? 吉也是真的吗 I've never met him. 我 I 从来没 don't 见 know. 过他们，我不知道哎。 And Guruji, I mean, imagine. 我在想象 Imagine someone going to 有 you and being 人 like, 走过来说 is Paramahamsa Vishwananda real? 帕尔曼萨为什么 And 那 you're 真的吗 like,？what? 我什 Well, 么？ I've never met 我从来 him. 没见过他。 Is he real? 他是真的吗？ What? 什么 Yes, 啊 he's 是的， real. 他是真的。 Well, I've never 但 met 是我从来 him. 没见过他耶。 Okay, but I have 但 met 是 him. 我见 And 过 I'm 他， telling you 我 he's 告 real. 诉你他是真 Oh, 的， okay. 好吧？ Imagine, 想象 this was my 我 mind. 的头脑就是这样， So much doubts in 好 my 多有 mind. 疑虑和好多质疑在我的头脑当中。 And imagine, like, I was so 想象一下， full of 我 my mind 头脑 that 中 I 充 couldn't 满 even 了 see 这些东 Guruji's 西， look. 我甚至看不到咕噜吉的表情。 Today, I remember the 今天 moment and I 我 can see Guruji looking at 我 me. 今天想起来那个咕噜吉 Like, 当时 you are an idiot. 就是那咕噜吉的表情，就说啊，你真是个 And 傻 I 瓜。 look at him, I say, but 然 I 后 know you're real. 我 I've 知道 met 你 you. 是 And 真 he 的 goes,，我见到你。 that is enough. 然后他说这就足够了。 Babaji is 巴巴 real, 吉是真 Tulsi 的 is real ，Tulsi too. 也是。 Bam, and he slams the door 然 shut. 后他 And I 又 went, 砰的一声关上了门。 oh, okay. 我说啊，好吧。 And I go back 我 to 就 my 回 room 到 and 我的 there's 房间， Tulsi 有 and I go, Tulsi。 well, I guess you're real. 我猜你应该是真的吧。As we were explaining 那我们 before, 之前解释过， the Murti 神像 is the 就 Lord. 是上主。 Prana Pratishta. Prana Pratishta When the Lord, when 上主 the prayers have 当 happened, 祈祷发生的时 the 候， divine 神 energy 性 has 的能量 entered that 进入了那个 Murti. 神像
神性的能量进入了 When Guruji 神 was 像。 inaugurating the Lakshmi Murti 当 in 咕噜 Mauritius many 基 years ago, 在几年以前给 Lakshmi 神像注 before 生 the 命力， prayer started, she was standing there. 当祈祷 And 开始 she's 的 like, 时候， she was ready 她 to 站在那 jump 儿， into the 她已经 Murti. 准备 And 好 Guruji looked at 跳 her and 进 said, wait. 神像 And she said, 的时 but why, 候， my lord? You 然后 want me to be here? I'm here. 咕噜基说等一下，然后 And he 女 said, 神 yeah, 说 but 为什么呢 the people, 你让我到这儿来， they 你 need 让我 it. 等一下。 They don't know. 然后咕噜基 And 说 she 因为 goes, 这些人类啊， okay. 他们不知道 So 啊， the whole 所以 prayer, 女神就站在那儿，整个祈 she's 祷 just 呢， standing 她就 there 一直站在 next 那 to the 儿， Murti 站 waiting. 在神像边上就一直 Waiting. 等着等着。 Guruji's doing these big 做他们那 prayers. 个 We're 祈 doing this 祷， big 我们 bhajan, all the 唱那些拜 stuff, 赞 big 歌，做 abhishekam. 灌顶啊等等， She's just 她就一 waiting, 直在那边上等着，等 waiting, 着，等 waiting. 着。 And then at the 然 end, 后最 Guruji 后咕噜 said, 基说 okay, you 好 can 的 jump，in. 你就跳进 Boom, 去， she 然后 jumped 她就 in. 蹦 And 跳进 Guruji, 去， everyone goes, 每个人都哈利 Haribo! 波， Yes, she's 她是 alive. 活生生的了。 Guruji said, yes, yes, 是 after 是的 prayers. 是的，在祈祷 She's 之后， alive. 她已经活生生的了，活的了 When。the 然后 Murti enters the presence of Guruji, he doesn't even need to touch them, 但 actually. 实际上，咕噜基是不 Enters 需 the 要触 presence. 碰到他们的， They 他们 are 的灵 awoken. 在都已经 The 是 divine 在那里了。 enters that Murti, 神 and 进 no 入那个 longer 神像的时候， are they metal. 他们就不再是 No 金属， longer are 他 they 们就不 stone. 再是石头， They are something else. 他们 They've 是他们是 transcended 超越了那个 5 5个 elements. 元素的。 They are made of Sudasattva. 他们是由 This is Sudasattva literally 做成的， condensed infiniteness, 他们是 condensed divine light. 有 They 无 are 限 alive and 有 they 神 are 性的光 real.，他们是活着的，他们是真 What's 实的。 beautiful about Archana is that Archana, it is 这个 a 意 personal 思是它 thing. 是一个个人化的东西 Now,。if you've not learned 如 how 果 to 你还 do 没有 puja, 学过怎么做普济， I highly 我 recommend 非 it. 常 It 强烈的 will 建议大 change your 家，它会 life. 改变你的生命 As 的。 someone who first thought it was crazy, 开始有人 who 会觉 thought 得 it 啊， was 太疯狂 insane, 了，这是简直 I 疯 tell 了 you, it is the 我 most 告诉你 beautiful，thing 这 in 是 my 我 life. 生活当中最美的东西。 Every day 每 I look 天 forward to my 我就 puja. 期待我的普济， It is so 太美 beautiful. 了。 In the 在 beginning, 开 the 始的时 puja 候，普济 seems 看上 very 去非常的 ritualistic, 仪式 very 化。 like do 就 this, 做这个， then this, 然后那个， then 然 this, 后那个， then 然后 this, 下一步 this 这 mantra, 个颂 then 歌， this 这个那 mantra, 个颂 then 歌， this 然后 mantra. 再下一个 It 颂歌 seems，very 看上去就 like 非 in a 常 box. 就是模式 But 化 the 的。 deeper you go 但是 into 你越 it, 深入 you'll 其 see 中， actually there's a lot 你 of 能看 freedom. 到其中有很多的自由。 For 有 example, 哦， what perfume 怎样 are 的 you going to give the 你给 Lord? 上主怎样的 That's 香 not 水， written there. 他没有写在那儿的。 Guruji did 咕噜 not 基没有 say 说，jasmine. 茉莉花， You must give 你一定 jasmine 要 perfume. 给他们涂茉莉花香水。 What perfume do you want to 你想 offer 要 to the 献给 Lord? 他们，献给上主怎样的香 What 水呢？ incense do you want to offer to the 你想 Lord? 要给上主献上怎样的献香呢？ You have a question? Yeah, 你有 what's 问 up? 题吗？啊，你问吧。 I'll repeat it. It's fine. Yeah. Yeah. Okay. So. This is a really good 这 question, 是一个很棒的问题， but I won't answer it. 但是我不回答。 Okay, his 他的 question 问 was 题是 when there's the 9当有 little girls 小 for in the Devi 9 Puja. 个女神普济的 What's 时 the 候， difference between 9个 Pranapratishtha and that? 和 It's a really great 9个女 question. 孩子， They will talk about that later 我们 before we do it, obviously. Yeah. 他们之后会 Good question. 会给大家介绍的， Um, 就是在庆祝的时候，九 What 月 were 节 we 庆祝的时候，我们刚才说到哪儿 incense. 了啊？献 Has 香 the，Lord said 上主有 what 说过， incense you must 你一定要 give? 给我们什么味道的 No 献香吗？没有， I have my 我 favorites, 有我最喜欢的， and so those are the ones I offer. 所以他们就献上给上主献 There's 上。 so much freedom in your 在 puja, 普济当 actually. 中是有很多自由的， So much 那么 freedom. 多的自由。 Has he said 他 what 有说 food 过 you must 你一定要 give? 给什么，一定要献上什么 No 样的食物吗？没有哎。 The Lord really likes Oreos, by the way. He also likes hot chocolate. 上主真的很喜欢热巧克 I'm 力 teasing. 啊！我跟大家 So- 开玩笑的啦。 You can offer 你可 what 以， comes from your heart. 你可以 This 献 is the 上 beautiful 从 thing 你 about 心 puja. 中出来的那些东西，这 In 是 the 普 beginning, 济 it 的动人 seems 之处。 ritualistic. 最初 But 看 that's 上去 because 好 you're 像 getting to 是 know your 仪式化 Murti. 的，因为 You're 你 getting to 要 know the 要 Lord. 认得你的神像，你要认得你的 Just as it 神 is, you 上 start 主 to。get to know 就好 somebody. You 像你 go 开始 on, 认 you 得 know, the 某 first 人， date. 第一次约会，
Maybe Guruji set you up with somebody. And of course, it's a little bit rigid. It's a little bit weird. It's like, well, Guruji 跟你把你和某个人配对了，看上去好像有一点奇怪。就是你们会说，你叫什么名字啊？ Who are your parents? 你父母是谁呀？ What food do you like? 什么食物呀？ It is rigid. 这是有一点。 But once you start to get to know them, then you know what kind of food they like, you know what kind of music they like, and you start to have this relationship with them, isn't it? 有这种关系了，对吧？ And it becomes something very 然后就变得非 beautiful. 常的动人，美丽动人。 So it's the same. 同样的， In the beginning, 在开始 our 的时候，我 puja 们 seems 的 very 普 rigid. 济看上去非常的固化。 But once we 但 do 是，一 it, 旦我们开始 we'll 做， start to see 我 how 们就 much 开始看 freedom 到 there really 其中有 is. 那么多的自由， And then there becomes 然后 this 就变得 beautiful 一种 relationship. 很美妙的关系。 Has the Lord said 上主说 what 过， towels you must have when you dry 你 him? 给他擦干的时候，一定要用怎样的毛巾吗？没有 And 哎， it is one of the best things to do. 最好的一件 This 事 sounds 情。 like totally insane 看上去 for someone who doesn't like Abhishekam, 很 but 疯 oh 狂， my 但 God, 是如果不喜 I 欢， love scrolling on Amazon, finding new soft towels for Narsima and Tulsi and the Saligrams. It is great. And 对于 then 那 we 些不 buy 喜欢 them, 观 and 点的人 Nish 将会觉 Kaladas and I, 得 and we're 很奇怪。 geeking over 我 which towel 特 to 别 use. 喜 It's 欢在 awesome. 亚马 It 逊 is 上 so 找那 nice. 些特别软的毛巾给我的 Narasimha Tulsi Narasimha，我觉得这个真是超棒的。 There's so much freedom. 有那么多的自由， So much 那么 freedom. 多的自由啊！ And there becomes this great 变成 relationship. 一种非常棒的 And 关 you'll 系。 see 你能够发 that 现 in the， 在开 beginning, 始的时候 it is a 是 fantasy. 有一种白 Guruji 日 said it 梦幻 himself. 想 In 在 the 里头。 beginning, you 在 have 开 to 始的时候， fantasize. You have to use the ability of 要用一 imagination. 些 Okay? 想象的力量。 I'm so lucky 非常的 to 幸 say 运。 that I got to spend a lot of time with Roshan and 我 Reena 与 Roshan 和 and Rina Prem. 和 Prem I 花了 saw 很 them 多时间 yesterday. 待在一起。我昨天 He's 见到他 so 们。 big now. 他现在 But I got 是 to 个大 spend 孩子 time 了。 with them. They're devotees from London 我跟 when Prem was really young. He 跟 was like Prem4还 years 是 old. 很小的时候，大概 And 4 to 岁的时 watch 候， the 我跟 beautiful 伦敦的 relationship 奉 Prem 献 had with 者 Reena. 在一起， And how 看到他们 I would 做 watch 祈 this 祷，真 and 是 I 很 would 棒 think 我看着的时候，我会想着说， this is like the Divine 这就 Mother. 他们就像是他就像圣母， Every time 每 Prem 次 would walk in the Prem room, 走进 she would 房 get 间， so happy to see 他 her 非常 child. 开心看到他的孩子， And every 然后 time 每次 Prem would get Prem so happy to 非 see 常 Reena. 开心看到 Rina。 And I thought, this is how 我 it 想着 really 说 is with us and the Divine 我 Mother. 们与圣母就是这样的。 So, after this finally clicked with me, 之后就是 because the 我 first time, it was, 被 I would 触 say it 动 was 了以后， amazing. I was 我 like, 就 that's 想着说 beautiful. 这是太 But 美了。 next time I 下 went to the 次 house, 我 and 去到 next 房 time, and 间， next 再 time, and 下 next 次， time 再 to 下 watch 次， this beautiful 我看这个 relationship 很动人的 between 关系， Reena 在 and Rina 和 Prem. Prem 之间的 It 这个关系的时候 changed me. 它就改变了我。 And I remember coming back and doing Tulsi Puja, 后 and 来 I 回 looked 来 at her 做 and I Tulsi 普 said, 济的时候，我看着 from 他 now 说：“ on, 从 you are 现在 Reena 你 and 就是 I am Rina， Prem. 我现在是 Prem。” And as the 然后 puja would 在普 happen, 济开始的 I 时 would 候，我会 imagine 想象 Reena standing Rina there, 站在 and 那 I 里， would 然 imagine 后 me 想 being a 象 4-year-old 我 Prem. 是一个4岁的 Prem And 站 this 在那里， changed 然后 my 它 life. 改变了我整个生命。 I'm so 我 grateful 非常的感激， to use that 来 imagination 运用我的 to 想象 have 力， such a 让我能够有 beautiful 这样 example 能够拥有这样美 and 丽 to 的 say, okay, 典范。 Ma, 我想说 this is 好 how it is. 妈， And of 女 course, in the 神就是这 beginning, it 样 was 的。a 因为 bit strange. 当然开始的时候是有点奇怪的， After a 然后 while, 过了一 it 段时 became 间，它就变得很 natural. 自然， It became 变成 real. 真实的了。 This is the power of 这是 ritualistic worship. 仪式敬 This is 奉 the 的力 power 量， of 普 puja. 济的力量。 Because then, when we would go to 当我们 Reva 去 or Edeka, Reva 或者 Edeka， I'm happy I can say those words 我觉得 because 我很 you all 开 know 心。 what that means. 说 You 这 know, 两个词， 你们 in 知道 America, I'm like, oh, when we go to Edeka, and they'd go, what? I say, Lidl, what? The grocery store. Oh, okay, okay. 其实 So 这个就 when 是 we 两 go to 个 Edeka or Reva, 这个杂物 we'd 店， walk up and down the 我们 aisles, and of 在 course, 店 naturally, we would all go, 在 what are we going to get our 走 mortis? 走道里 We 走来 would 走 get 去 our 的时候， mortis snacks. 我们会给我们的神 Because 像 when you 买 have a 一些 relationship with 零 someone, 食， you go to 因 the 为 grocery store, what do 你 you 与别 do? 人 You 有关 think, 系的 what 时 do they 候， want? 你去到那个杂货店，你 And of 会想 course, 说 this is 他 not 们想 just a 要吃点什 romantic 么。 relationship. 当 This is 然 also 不仅 your 仅是 friends.
那些浪漫的恋爱的关系，也包括你的朋友。I'm going to go see my friend. I know they like this. 看朋友，我知道他们喜 I 欢 know 这个。Swami Tulsidas likes his coffee like this. 我想会说Swami Tulsidas 喜欢那样的咖啡。This is the beautiful thing. 这是一个很动人的东西。About ritualistic worship, because the Lord becomes 因 very 为上主会变得非常的个人化。And then to think of them all of the time 一直想着他们，就变得很容易了。Before 在这个之前呢 Before these 5 ways, Smadana is nearly impossible. 几乎是不可能的。Just say, I will think of the Lord 24/7. 我一天24小时都要想着神上主。Right? It is nearly impossible. 几乎是不可能的。But when we follow these 5 ways, 我们遵循了这5个方法之后呢？glorifying, taking vows, bowing down, acts of worship, and whatever you do. That's of course dasya. 当然，这就是 dasya. But if you take these ways, Smadana becomes easy. And we know it because we also know it in our human relationships. To tell someone, you must always think of person X. When you don't know person X, it's impossible. But when you love them, when they're your best friend, when they're your mother, your child, your boyfriend, your girlfriend, your fiancé, your husband, your wife, Smadana becomes effortless. Because what's happening? You're finishing up at work because you're excited to go home and be with your child. You're excited to go home and be with the person you love, isn't it? Even though you're still working, your mind is on them, isn't it? You're going to go see your best friend, and you had to wake up early to get in the shower to drive 3 hours. You're in the shower, what are you doing? You're thinking of them. The second you wake up, you're saying, I'm going to go see my friend. Smadana. How easy. You're thinking of the one you love. And so we got like 10 minutes. So part of the reason, guys, just saying, it's because of all the bad technology and mic karma. Otherwise, we would if I had good technology karma, if I had good mic karma, we would have 20 minutes for sure. But okay, so these first 4, constantly glorifying me, taking up vows, bowing down, engaging in acts of worship, makes everything easy. So that we can have whatever you do. Dasya. Dasya, Das. How many of us have the name Das or Dasi in their name? Raise your hand. Nice. Okay. 1 slide is missing. It's fine. So, Das or Dasi means servant. And what does that mean? We can look, of course, to Hanuman, who is the epitome of Dasya, the epitome of the servant of the Lord. None is greater. Because in this relationship, Hanuman says, Lord, you are my Lord. You are my king. I am your servant. You sit here on the throne. My place is back there. Everything Hanuman did and does, by the way, he's still incarnated. He's still here, actually. Guruji has seen him a few times. Everything he does is to please his Lord, his king. He looks around and he says, all of this belongs to my king. Everything, the entire universe, all of you belong to my king. And so I will look after them with that understanding that they belong to my king. How many of us have attachments to the world?
我们有多少人与这个世界有依恋执着？我开始等那些翻译说完这句话。We all have attachments. 我们都有那个执着依恋。The best way to get over the attachments is to realize they don't belong to us. 就是理解他们是不属于我们的。Our house 我们的房子 does not belong to us. 不属于我们。Our car does not belong to us. These clothes do not belong to us. Because if they did, when we were born, we would come with a house. 我们就会带着一个房子来出生的。A house didn't come. 房子没来啊。Just us. 只有我们呢。We were naked. 我们是裸着的出生。That's it. 就这样啊。And when we would die, the house would come with us. 房子会跟我们在一起。 When we die, the clothes would come with us. 衣服也会跟我们一起。They don't. 他们没有的。All of our stacks of money 我们所有那好多好多的 would come with 堆 us. 起来的钱。 We would be born with stacks of 我们 money. 出生的时候是带着一堆堆的钱出生的吗？没有。 And they don't. 不是的，没有。So the best 所以 way, 最好的方法 the best way to let go of your 放手 attachment 你对 is to 那 look 些 at your stacks of 依 money, 恋衣服， look 看 at 着 your 你 house, 些 look at your 钱、 car, look 车、 at your 房子、衣 clothes, 服， and say, 然后说 Lord, 上主， these are 这些 yours. 是你的， You have given them to 你给 me 了 to 我 look after. 来让我来照看他们。 When I look after my 我 house, 照看我的房 when I 子， clean my 我 house, 清 when I 理 do 我的房子， renovations to my 我 house, 来翻新我的 I'm doing it 装 for 修 you 我 because 的 it is 房 your 子 house, 是 my 为 Lord. 你而做的， I'm 因为它 cleaning 是 your 你的房 house. 子，我在清理 I'm 你的 renovating 房子 your， 我在 house. 装修你的房 This 子， is for service 这 to 是为了 you. 对你的服务。 I mean, actually, that's just a fact. 实际上，这就是一个事实。 Everything in this 这个宇 universe, 宙里的所有一切， its proper place is to be used. 它有一个很好的位置， in service to the Lord. 都是被用来作为 That's 对 why 上 it 主 was 的服务， created. 所以他们被创造出来。 If it wasn't, if that wasn't the 它不 purpose, 是 the 这个 Lord 目 wouldn't have 的 created it. 的话，上主是不会创造他们的。 Everything in this 这个 world 世上的所有 can 一切 and should be 应 used 该 to 并且 worship and glorify 能 the 够 Lord. 来用来被荣耀、 You are 敬 all 奉 wearing 上主。 clothes 你们 now. 现在都 Thank 穿着 you. 衣服，感谢你们。 Because you want to stay 因为 warm 你 to 想要保 listen 暖 to some satsang. 听一些萨桑。 Your clothes 你的 are 衣服 helping you in your 来 bhakti 帮助你的 bhakti， and also helping me 也帮助我。 not have strange 不会 visions. Thank 不会 you, 让我看到有一些奇怪的东 old 西。 men. So thank you very 非常 much. 感谢。 All 我 I told you 我跟你们讲。 I'm jet lagged. Okay. 我跟你们讲过，我现在有时差。 Everything in your 你 life 们生活 can 中 be 的所有一 used 切都可以被用来 in 作 service. 为服务。 But what about the people we 那么我 love? 们爱的那些人呢？ What about our 我们 children? 的孩子， It goes for them 他 also. 们也是一样。 Goes for our friends, our 我的 children, our 朋 mother, 友、 our 孩 father. 子、母亲、父亲 The 都是一 people we 样。 meet on the street, 我们 do they 街上 belong to us? 见到的那些人，他们属于我们 Do 吗？ we own 我 them? 们拥有他们吗？ Are they 他们 ours? 是我们的吗？ No, 不是的， they are 他们 not. 不是的， They are free. 他们是自由的。 They can do as they 他们 want. 可以做自己想做的任何 If 事 we 情。 own 如果我 them, 们拥 they 有他们呢 would？ do as they are 他 told. 们就应 Parents, 该 do you know? Do your parents? 做 Do your children 我 always 们 do 告 as they're 诉 told? 他们的事情 No.。父母们， So we know they're not yours. 你们 They are 孩子们 free. 做你们告诉他们做的事情吗？没有，对吧？所以他们是自 But the 由的。 Lord 但 has 是 said, 上主说过， These people 这些 I 人 love very 我非 much, 常爱他们， and I trust 我 you 信赖你， to be able to support 能 them and 够 look 支 after 持 them. 他们，照看他们， Please do that for me. 为我来做这些吧， Isn't that beautiful? 就很美，对吗？ Your 你 children, 的孩 your 子、 friends, 朋友 your、家 family, 庭， your brothers and 你 sisters 的 here. 兄弟姐，在这里的兄弟姐 Guruji has 妹， brought us 咕噜基把我 together. 们聚在一 Do 起。 we belong to one 我 another? 们属于彼 No, 此 absolutely 吗？ not. 不， We 没有 belong to him. 我们属于他， He is our father 他 and 是 mother. 我们的父亲，我们的母亲。 But he has also 他 said, look 也 after 是 one 说 another. 他也说 I 过我们 love you 彼 all 此照 so 顾， much. 我如此的爱你们， Please look after 令 one another. 彼此互相照顾。 And with that attitude, 带着 with 这种 that 态 way of 度， thinking, 带着这种思维 no 方式， attachment. 就不会有执着依恋。 Because we 因 realize 为我 that 们意识到 everyone belongs to the 所 Lord. 有 All 人 things 属 belong 于 to the 上 Lord. 主，所有一切 And 属于 what we're 上 doing, 主 we're。just looking after 我 them. 们做的只是照看他们， Which means we'll 意思是 fully be able to 我们 enjoy 能够完全的享受 our 我 car, 们的车、 our 我们的 house, 房子、 our stacks of money, 我们 our 的 friends, 钱 our family. We'll be able to enjoy 朋 them 友、家庭， without 我能 any 够享受 fear. 他们，但是不带任何恐惧， Because there won't be 因 attachment. 为这里就没有执着依恋了。 We'll be there to truly
love them, 我们就会真正的来 and to use 爱他 all 们 of those things 用这所有的一 in 些东 service. 西来把它作为服务， That's what will make 这 us 就 happy. 会让我们快乐。 Spending our stacks of money on ourselves does not make us happy. 为我们自己来花我们数不 We 清 all 的 know that, 钱， isn't it? 不会让我们快乐，我们都知道的，对吧？ No, it doesn't make us 不会 happy. 让我们快乐。 But to 但 use 是 what we have 用 given 被 for those 给 we 予 love, 我 that 们 makes 的 us happy, 来 isn't it? 用在那些我们 Yes, 爱 we 的 know 人 it. 身上，会让我们快乐，对吧？是的，我 And 们 so 知 use 道。 all of those 我们用所有 things 这些东西 in 来 service 作为 to God and 对 Guru and 咕 those 噜 you love. 以及对上主以及对我们爱的人的服务 Das， 这就是 das Servant 仆人 mentality, servant 仆人 mind 的思维， will set us 能 free. 够让我们获得自由。 So, by constantly 通过持续 glorifying, 的荣耀， taking up vows, bowing down, engaging in worship, 给予誓言、跪拜，参与 purifies 那些 us 敬 so 奉活 that 动，能够 whatever we 净 do, 化我 our 们。 entire life 我 is 们 in service to the Lord. 在生活中 And 做的所有一 there, 切都是对上主的服务。那么 100% is 100% smadana. 这就是 smadana。 When we're making 当 the 我 bed, 们在 we're 整理 doing 床 it 铺 for 的 the 时候，我 Lord. 们是在为上主 Smadana. 在做 When we're smadana。 cooking, 当 we're 我 cooking 们 for the 烹 Lord. 饪是为 Smadana. 上主在烹饪，这是 smadana。 When we're 当我 thinking, 们在 we're 思考， thinking of the 我们 Lord. 冥思着 Smadana 上主，这就是 smadana。 Smadana smadana bhakti bhakti gives us 能够给我 realization, 们觉悟，要 understanding, 理解，能够给我们觉悟和理解。 but the great souls, O 那些 Arjuna, 伟大 share 的灵魂 my 啊， divine nature. They adore me. Those who adore me alone with undeviating concentration, I myself take charge of their 但是那 prosperity 些 and 带着不可 welfare. 动摇的专注，爱我的人，那些以这个方式 We 渴 must 望 have 的 smadana. 人，我亲自照看他们的繁荣和福 It 祉 is。我们一 everything. 定要有 smadana， 这是 And if we follow 非 these 常 five 重要的。我们 things, 遵循这 Krishna 5 has 件事 given them in the ，Krishna Gita. 在《家梵歌》中已经给出了。 I don't want to touch this too much. 我不想讲 It will 太 break. 多。 By constantly 持续地 glorifying me, 荣耀着 taking 我。 up my vows, bowing down, engaging in acts of worship, and whatever we do, we will have smadana. 就是刚才讲的那些事情，敬奉我，然后誓言在我面前跪拜 Krishna ends 我们就会有 smadana。 This chapter, Krishna 在结束这章的时 even 候， if the 他说 most：“ 哪 sinful 怕 person 最 worships me 恶有 exclusively with devotion, he must be regarded as a saint, for he 哪 has 怕是罪 rightly 孽最深重的 resolved.” 人，如果他只带着 Even if we 奉爱、 cannot 只 have 敬奉 perfect 我的 smadana, 人，他也仍被 Because we 视为 know 圣人， it's 因为他 very 有正 difficult. 确的因为他做出了 But 正 if 确 we 的 are 决 rightly 定。 resolved and we try 如果 these 我 five 们尝 things, 试这5件事 Krishna himself ，Krishna 自 says 己说过， they are 他 already 们都已 considered 经被 saints. 他这样，他们就已经被认 They 为 are 是圣 already 人， considered great souls, 被认为是 and 伟 they 大的灵 share 魂。 in my 他 divine 们分 nature. 享我神性的本质。 We know that 我们知道这一 when 点。 we're with the bhaktas, 我们与 it's bhakta 在一 not 起。 the same as if we're with people 至于 outside, 外在 isn't 的 it? 人是不一样的。当我们与 Bhakta 在一起的时候，对吧？ Because even if we are 哪 not 怕我们还 truly 不是 saints, 圣人， still 我 we 们仍 share 旧 in 分享 Guruji's divine 咕噜基 nature, 的 and 神 we 性的 share 本质， in the 我 Lord's 们 divine 分享着 nature. 神的上主的本质。 But he goes on to 然后 say, 他继续说， quickly, 很快 such a 这样 person 的 becomes 人 righteous 变 and 得符 obtains 合正法， everlasting 并且 peace. 获得 O 持续的 Arjuna, 平静。哦 let it be Arjuna， declared that my devotee never 我 perishes. 可以宣称我的奉献者他们永远不会 So 毁坏。 even if 所以哪怕 it seems 看上 difficult, 去好像很艰难， even if the path seems very long, 哪怕 Krishna 道路 says, 看着好像很 if you 长 try ，Krishna 说，哪怕 these five 你 ways, 尝试这5种方法， if you are rightly 如果 resolved, 你做出正确的 you are 决 a 定 saint, 你就是一个圣 you 人 will，share in my 你 divine 分享我的 nature, 神性的品质， and you will have 你会 realization. 有觉悟。 Jai Gurudev. Jai Gurudev。